Wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma o silia ma le se funo lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken i mata upu tau fi malanga inga. E awhia i mata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook ma le openga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Lowi Moa, Omega Ka, Sabale Tau Mofie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, pole telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole Casey Omega Ka. Awane MC talonga le toa Samoa ma le kiwi e Lucila atoa ma le talonga le fitu Samoa ma le kiwi Ferns ili aso se fulu ma le iwa ke topo le malao le Go Media Stadium patau pepo le fale i la la le Pacific Easy mo Tahuhu o Tara Mamangele petanga iane ili tiketek Go toa Samoa Go fitu Samoa Radio Samoa Taslima iwa tomi O mawhaiuna a wina tu talafou mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whiawhiafo i e whaatalofu whaile nei asa fau si o tātou utuna o tātou wheroa ai usi mai alau whaafonga. O le walu masina o lo te toi le tausanga whaare tupe lua o lua lima. Anga i atu le tausanga lua o lua ono wata oto mai aide fua fuanga o ngā rua ngā le malo. Mō le ati na e manui o le atinu. E peo na fola sia le tala wha te tau au tu o le tupe. E wha alu ina ai se au whainga. E tasi i tesi ma le lua sfurwha piliona. Tā la Samoa. O se isi leo fua fuanga tau tupe. Ua o atu ai i le piliona tā la. Le fuainu mela maua lunga. O tupe wha alu. E mafua no le tūlanga le leolo i aile te mao ainga le tunu i tupe maua. E fua le le tūlanga maa le ale sa i aile te mao ainga le tunu. Ina ua tua nai le wha mai o le COVID-19 mariva. I lau wha inga e tasi i tesi ma le lua wha piliona le a wha alu i le tala wha tau o tua le tupe. Leo wa iluma nei o le pāle mene mo le soala upuleina. E sui usu fono o le paya inga sfuru valu o le fono au au. Fai tūla fono a Samoa. Wa whaalia le minstau tu pele fionga muri pola ana rosa ale mori o. O lea au wha inga tu whaatasi o tupe whaalu. Wa au fiai ma le fitu pasene o tupe whaatu tawina. Mo polo keti o le a whaatupe mai. E pa anga mo anti na o le tamau ainga o le tino. E ese mai lea i fuafuanga o le ati na o le tamau ainga. Wa fuafuaina le malo o le asi iti ai tupe whaalu. Mo le au binantua ngase mo tonga fitinga i atunu mamau. Lea sa ono miliona e whaalua i le tausanga. Peitai ua whaaluaina lea fuainu mela ma ua fuafuaina vai ngā tupe e se furulua miliona tā la. O le tasi leo whaamua le malo le itu le soifua malolo ino le tunu. E ala i lea porkalame o ngase e tonga fiti New Zealand whapeai ma intia. Peitai alo ta oto nei mai le whai ngā malo o tanuai. Le tasi o fuafuanga mo le whaatupeina lava o ngase ave i fafo. E peo na iei le fuafuanga e whaatupe i se porkalame tau tonga fitinga po se medical scheme, mai sao whanga leo lo to tongi e tangata whai ngā ruenga i le nupi wha. O lo ta oto lea fuafuanga i se whina ngalo, o le whai ngā malo fau ua iei nei. O leo wha i roi fuafuanga tau tupe le malo mo le valuma sino lo to toile tau sanga wha le tupe o lo whanga solo. Le City of Soswani tau tupe, mo wha labde betonga tu ma otima no whanga lo tau si ai tamama tina mātutua. O le Soswani sa whaamatu uai vai ngā tupe, i leo wha inga e lua tesi ma leono miliona, a i le tala whaatatau o le tupe fau, wa mawa e le si tanga uia Soswani tau se leni, e pe ona wha iloa e le minstau tupe e valu tesi ma le iwa fitu miliona tā la. O no whanga o le mapu i whangalele upolu, ma mapu i polotu i savai, o le a maua le te i se lau afe tā la, o se Soswani lea le malo e pe ona saunoa le minstau tupe, i lana forasanga i le pāle mene, e amana i aile sao i lantau o lo whaia le ngā ruenga o le tausia o ia matua tausi. E peo na sila fia, o ia no fuanga o lo pūlea ma wha fwe le kālesia kātoliko i le tino.
Ai le o whaapito manu ia tasi i se ka le sia, o lo tau sia o latu tamama tina mātutua i te tonu o ia noa fuanga. E se furu awe tā lamale i e tere le whaasalanga o le tau le o whaafitai tālo sanga, na tu ina atu i do lātou nuu, ina ua ia whaao o ni manu atu ngā, i se isi o tau le o le fio anga ilo na whao ngā o seanga ese. Ai o le whaasalanga le whaamsinonga, e lua tau sanga ma masina e fitu le whale pui pui, ina o wha maunia morianga o le umia e whaafetai o se au penga matautia o seanga ese, le ana ia whao o ai manu anga tu ngā, i le tau le ana fia. O le masino meo le tau sanga neia o whaatali se ta avale le na fia e luai le na ngā luenga. Ai whaafetau ia i le ua no fusala manisi ta ngata ma whai ai se whetu wha inga. O le whetu wha inga le na tupu ai ma se vevesi, ma mua tu ia i le na fia, i le whao o manu atu ngā le ua monia. Na wawe ana i ai nisi le vevesi ma tau fia ai le whai te tele. Pei tai o le fiafio le aso na so ai e peo na whaalia leo. Na savali atuai le ua molia, ai tali e ane i ai le na fia manisi tangata, na oso ai loalo na itanga i atu mau umaise anga ese o se sapelu, ma whaatino loa le soli tu la fono i le na fia. E lua vai asa o tau fia le na wha manu ali e le whalemai, ai ave le ua molia e leo ma whaia morianga. O le ali o whaafitai tālo sanga o se tamatane o whale ula, luas furuono tau sanga lo na matua, a o le na whaia i ai le wha o manua, o se furu iwa tau sanga olo na soi fua. O le nei vai aso wa fe ai Samoa, e le wha airi o le fitafita le lau ele le malo o New Zealand le wha moe moe, e whaia ni alato wha fie fianga ma wha alinga fo ini no fuanga o tapena, i le motu o poru wha pele motu o savai. E se furu aso le a iai le wha airi o le fitafita New Zealand i Samoa, ma ua fitawi le a feo le tātu utunu e le vaenga o nanga, a le fitafita le malo ma le atoanga o le tausanga, talu o na ngotoi o ngā sami i sauti o le motu o polu, le manua o le fitafita o le sami a New Zealand, le mana wanui, le awa au mai eide tau i tupe mo Samoa, e se fulu miliona ta la. Wheroa ia tai au, soifua. Nau toi paponga le mano le atanu le au inantu muli e o tātou tala e pian paponga e le so e le tautou mai au tanga mai tipi au tanga vaia anga leile le ilo tau so i fuor mātou wola tātou maule so antai au toi paponga se paponga o tala mai si o tātou atunu o Samoa. So venga tātou tau e au alama lo si pia por klame panga solo o atu le bela le solo na maulunga spulbanu o tu maua le maulunga Melo lo iau ke lan sepulu balu o lona manu le po e sepulu pa una i ti munga le mapa le auli a lo tu mau pele au o ma le temi le nei. Wainga mo antai au pa atipito ngā nuenga wa me atu ma reni tau le aso antai au me tu mau pole au o sepulu iwa le mapa pana mo le a stofi lona manu le po e sepulu pa lona maulalo o le wainga le a separaile me pa uti munga au o poi lua su lo le bela pa mawina i le asparaile malona manu le fia spulu ma le lima. Mai ngara ngatai pale mo i lantou ta pena i ai pale tonu tau le so pena po ia tai au ta stofi sparaile so nai e o la sa yo ma le na pale tonu tau wa o ma lotu le sa pale tonu tau ia le la ta pena me wa silfia pelo paola ma naia o ni ngalo la telefoni pe avai a one ngalo pautuana water safety in New Zealand maritime in New Zealand tanga venga le CC wa vetu tai sua I au ki lani na sua le tai I le 5 minute I le iwa le tai on le la to sua le tai I le Los por minute tai le iwa po ana ne tai sua le anga le va to su 5 minute tai su lo le son So ane tai I oneanga, tai sua I manu kau hit, lua minute sul lua, va me ane lan so ane tai I manu kau, to e sua le ore tai le 5 sul lua le audio le so, mane tai sua I Morawai,
a por suta silta on lan so le tai I Morowai lima sulo le oli to I so le tai I Morowai pa talo pa se ta to no I sa mo to no lo lang sia be ta to fa mdianga na ba ma lai po to no ma mau me voy a to no ta to no pia ai o lo pa le to no ta le so o lo va mai atu pa tiri e mo le wila lo au pa uti munga luas fu iva le bela pa mo na mai sa mo ya malona malu le fia luas lima ya mana tua pesi ta to no e pele ngalo I lau te talo I yasa ya e bala no fuanga ma tu no lo ta to no fai so e ale fa mlamo le Israelu ma baba ai se ona tu no po pe fe mai ya tātou te whenua I ai tāna sanga vainga I apnop mātanga o whiele tau e o mai au panielo au aua ha e marunga la walau papa mga mawha le traffic la ratu I Victoria Park le tau langa anga ilunga le alau papa ya nau silfien mara le tunu pia lava o anga I atu I aitu tolo whi au mga anwenga ya whai maanie e o malama o le saunga le mu lea lama e tau mwhai atu aimwha manatu atu le tau tua le Radio Samoa ya fa ngalo fa ngai no telefoni pe tali telefoni ta ore no le mole pasia moli ta wa for tanga I pa ai lo le wala le se si lunga tu la fono sa ngale mu pa ti mo ta mala le lo for le li o se vai ngore na ngai I Waikato roto roma ta po ta naki lo fa malu pe le pa usi timo lo awa se vai ngore na pe plenty ken country kispon roto rua va tu la mo wo tonen kwa mafa ti munga Wairarapa Palms and North Napier maising tau ranga te pa ia lama South Island yo o manu nuklai stete mo no tu try ya ano ka ape le crusader ya tu pa sia vo sai mi le nato sangvo ya pui la ka o fiu ka mpai pa u le ai seki ya crusader savanga na tau Tala tai bang si ta to no ni si mai ngano tu tua oi tai mi tu lai mai spul mara minute wote ale to lai fitu ile tau tua ale Radio Samoa su lima iva tolu avo tau tua mo e fitu aso lo yaso lua su pai tu la smai la pa ponga ta to wala nga upu inepia E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O whautuanga tai ala fua. O le upo e mafua mai I se awala o lo o tau mawhai o na fua. Maasa se awala I le taimi mua na tai ai le vau matua. E tā ua le ala fua, awae muli uma ai tangata, o le awia le awala. O le tangata e tai ala fua e tau mawhai e asa le ngasū, mo se wha moe ua fuafuaina. O upu e momoli ai le nganga whaafetai, o na oni ngā luenga le lei ua amata. O lea ua maalo le uofe pei o le fitalainga I le ngā taifale. O lea foi ua e tai ala fua I le tofā ma le whaautanga. I ala e whaingo fi ai o na whaatino le ngā luenga. Tau ina ia au. Ma ia au o manu le wha moe. A wale manuia mo le lumanai. O whautuanga ta ia la fua. Manuia lau whaasausaunga.
Se pong mani ole kane sia pa botonga ke sano
Amerika Samoa, ma le whianga whangai tua Amerika Samoa. Tātou patia I pēa e le au noa ma vi in whaamano e le au noa I le alofa ma ranga leo lo tātou atua. Po e le lawa nei aso I lona mātango fie. He lawa sāpto lolo I ai le maro le aturu nei aso I le ulu fafo ma le ulu fale le atore tunu I tua asina sina I maota malawa. Le au whaingana venga tatofia le atua lo whanau no manua wā sa mo atai au. E o lawa na I alon whanau. Tau tonu awari tia me oma e le wha maa oni o le tapa au le rangi. Tu mau alona mi inga nei maa sa le au noa. Spruiva minute o tēne tunai fitu I le tautua wha wau le Radio Samoa su lima Iwa toru a mo o le po le asolulu o ngā tono le vaiaso leo o tātou iai le asawalo oktopa lu o lo lima sanga mi iai peano tātou atua Ilona wha maoni a maise o tau si mai tātou. Ulabo e ape moe mo ta malawa. Mo tia mautanga I nise pele I mautanga. Ono le malanga le maliu. Ia taritonu lava e tu maupea le tātou. Ve vii ma wha mano. Ma wha apatai I le atua ilona alofa mai. Ia e pata alofa atua neva inga po I o le piafi o le salulu. Ma malu o le tātou. Tunu ia tunu o mamau. Taritonu leva ai atu lo weba mai le au mo le po. Ia me so iau te ora nei, o poropa pata alofa atu, ta alofa lava. Ia, pa au tato porklame, au ngano, nai minute tala ni tato leino waso I ford malo ni tato tunu. Tolo pitu tasi lima I vatolo I numera, emaili on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, malonga le YouTube channel, au ngano, pa manoa, pai maria mailo sa. E leo ko isko kule, pi waso ia kau kūrei rungo nei wapu e muri whangom sare longa wae. Pai sira ki kia rawa koe kasirwa. Nea kei minge mo koa ka pai a me Ke lea wango. Pau ar mea nai nei suia o le sabarea koa rai ka ki kia kanga rai mo moe rungo le poloa sori. E makau kia. E kei are oe whakulou ai se sere mea rai mo moe. Rai ka o ko le poloa le wa. A rai po ianga I ngofoanga e. Manoro ai. E la aku silo maku le lo pe ala ai va ku ko le va se anga e se me ele o se pane mo ele se pane mo le va le anu e pa me ka kalo ia ka mo ia lai ku la ya pa anga se me ko e po ia pa mo le malanga nga le va o sale longa mo pongo ya mai la ko no time tani ia le pa tonuina ya ka lu mai ya pa ya nice Ia na, tātou program pa ngā solo nā, ba vole pe o iain tātou wha silsilanga I pianga malalwhanga, pa tonga I kalesia manu, tāre tula e manu, tāre tonu na sunga I po leo le sa tini sia wo ia tu mwao siki ashu, ia, ole nā hele o pōr si filmaro le tātou tunu, tātou fo e nei alo le tunu, baane swafa, ia, me se fo o along pāna o lo pia ngai fo manu le mano ene whaingo fie, ia mui tātou mōwha mnianga o no lava I po le silfia, Ia mtatou sta ia olu solier ku la fo mo eso era isen. Ia se ka ngu mai be ni manuel mano. Ia ngana ko fo le sta ne fia pe atane tu la valu. Anga tu le tu la iva tai mi filinga ia ngai me po le o pasta ta vita le boca ia mi se la finga venga. Ia pa mai atoi fo tatou Paul Climber le po le salulu ia lo fa le li. Ia lon pile mo moto mala fa songa. Mota mala, la foi wanga e nisi wanga I au ngan wenga, nisi fo tu tau au ngan wenga. Ya lo fa le li ya. Wa au mu au ya te o tol ne fia fi tau no I mota mala I le lofa maranga leo lo ta te tua. Nei musika leo luas fulu lua mara bedu te wote ai le tu lai fitu yo. Awol me. Everybody sing Let me
rangoa. Lue ma se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Lue ma se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Se alune, lue mai fapali Le ukoi on mai musika ang gamay Vai fai la mai o musika o cafe Eva mai oi so matini la ori Se alune, lue mai fapali Le ukoi on mai musika ang gamay Vai fai la mai o musika o cafe Eva mai oi so matini la ori The humans are a primitive race. Mai la haka ali ali atu. Ea mai ta mai, ea mai. Wika e hoa iau. Ea mai ta mai, ea mai. Hira kinonga, hira mai ve, hira mali e, pate pate. Hira kinonga, hira mai ve, hira mali e, pate pate. Pate pate. Mai la haka ali ali atu. Ea mai ta mai, ea mai. Wika e hoa iau. Ea mai ta mai, ea mai. Hira kinonga, hira mai ve, hira mali e, pate pate. Hira kinonga, hira mai ve, hira mali e, pate pate. Música malie awe fefe mana yasivae Música malie awe fefe se mayona tene Usumai la pese malie Imiti
No te lato tato leila fatala batu ia ta Vincent Leonard male ainga ba Lord map mai fatala batu fo e kano pai all the way from France kano pai loto mau balo ia loto mau balo ia manola vale va mau mai Ferrani ia lo fatu mo to mai moia tunu mau mai fa fonga mai tunu mau no eva mai te mai ta lo so bua balo ia mai Ferrani lo fatu Ria po i le ropa ke mingo we o ko le ua lusu fitu miru te le valu le po ma ko le salulu o ngā tono le vaiaso sina leo si on tuati na ya rosalia ma nol ma mai mai ko toe o a mai pa ta ya mosa ka no fai lo fat ia po le piafi lo eva mai pa ta ya mosa ma ainga lo eva mai me le pone Australia ana um tala tato leina me nga pa lo alo emaili apia polinga e amale tato YouTube channel mawale Mora no sa mai talo pa. Ala para panga kai ko para panga ko ka ulangi para suga lawa o malo se fu la baba. Malo se fu tau ma pa to ya tai ma ni wa me o lua. Manguia le lo fa le ko bangi la panga kai ko para suga lawa o la panga ko ka. Ia ne le ia morta no tau. Fa kai ko bro abo fa manguia las fanga o bidiamba. Bidiamba pa kai la songe a ko lo fika sanga. Ya lo pale ko fa popo ni aso a waka ko ora fia ngai la lo langa mese ka ko ainga a ko lo fa aga yo ba ko se ngi un kai bali pika a mese o uso mba ko ngange Josefa ba potai ba ele ba sarai ba odi lo fa aga ko lo fa ko kam kai bali lo was fa ga bi ya ba chei e bak fa kasi bache ye lo fa ga bak fa ka se fam ka ba de pe bi ka fa ka la ka ko bro abo ma no la ba ap mai mo ne pole fiafi va ka ko fa ba go ya ga soi fu ya se poia na no tato laina mo le si fa su se konne me la pa no
celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Ta toi meli o le vinga mana pāptai le atua ana umwhai e la whine a Veronica Pinau o pāptotoe po le whianga sat puala whaasto tai. O na iau lia fia mai le atoanga o lona fitu tausanga i le so. Ta tano pea i le atua i a sanga whaamunia i lou wola tuputupuae toanga i le aonga. Whaapea le lotu ma le aonga sa ustai i o mātua whaapea lo nana ma papa opo ale tusi ye ava i o mātua e whaalevle vei na i o waso lo wola. Mātou te ana lofa tele mo oe Veronica le pele. Love from all your aunties and uncles and all your cousins, especially your grand auntie Maiai from Canada, all the way from Canada. Here, Papelo Papa Yati Polo and Lonana Yati Polo and your Papa Mano Tau Yaukilani. Your one and only sister, Auntie Lani, I pass Silicilia Lufanga, O Matua of Fau, Ma Johnny Pinau. We love you, baby, Manuia Lawas of now. Nabno Laina Mole Torus through se Conefa Mon. Taloba po ya Yosua to'o e alo mafuta mai i le Auckland Airport. Paptai ta Vinci Leonards ma le ainga ya alo fatu ma lia po i fasong le piafi tu SSCO alo fatu ma le ainga ma lo sai fua i ya asu lo lungal ko pai ua be vela ko pai ba si mu le pe kamanga ko pai ko oka yami mano be pata au ona fai ma fong fa neo pulenga le radio Samoa matos family atu aso for mano le atu no itamati na o so mato fa pinsa la mana pana weti o to uman family atu aso for le so anga le toi fa popo nisi tau sanga sele so for mo lai tato mana tuapea ya bea pe tato fa ya lon filhalo Maria tele o to aso for happy birthday to you all si pong malie o le 5 star yo e apa i te alofa ya o fo i mai fa malie atu o le se malofa Mali, you my ya oe, for
Whaauta, o le whanau, o le tofi lea mai lea lii. Ue ua whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Ua la tamai le aso whapitoa mo le whanau. Ua amata foi o na tapena matua ma pese. Tamaiti, whaisa o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese. O le loto a tamaiti. Lafo mai i le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions i lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo i se whaailonga whaapitoa. Ua lava ale tau loto ma le pese. Ia awane i ova atu ma le 3 minute. Tapunia video i le aso iwo o kitopa. Tapunia palota i le aso se fulu o kitopa i le se fulu i le tae au. Afo le se fulu lua o le a whai ai le launga atongi. A mata lafo mai lau video i le aso lua sfulu lua o se tema lua afe lua lima. Matu ai o le tala lena, te pena mai lau whanau mo le tātou tauwanga. A wā le lato aso fia. Mo nisi whamtalanga, whafsota i mai le ofisa le Radio Samoa, lua ono lua, tasi lima iwa tolu. Ia mania o tau matua, whapea au auna e tua, ai ono matua e whanau saifua. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whanau witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo i lato e sfuluan tausanga malunga atu. Whapea matuipui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wano e whaatino ai nei au nanga. O fisa foma i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O se tala fia nei mo i la tolo mana miele vai yesi, vai sasalapa ma le vai tamalingi, mai le Samoa Herbs, ua mawhai neo na whaatau atu le tātou ofisa, a le TL Marketing i le mautou Samoa i mangele, e nao le lusfutala le tau le vai, ma e ave le wha mua ia i lantou eanga i mai le ofisa, e totongi mapiki a lantou vai, morisi whaamtalanga whaafsota iane, i le olua tasi o lua o 5 tasi fitu, morisi whaamtalanga, i le tātou vai esi, vai sasalapa, ma le vai tamalingi. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Alofa Samoa, wa ule nei o kasu tialu, awal suia ngila wa ule kio. Eva mai ina se fulu lima iwa kolu, amo, Radio Samoa, vevela a.
O ne ngara tale tu lai malu, sai mo pa mo pa mai malu malo, songa ya tu mo bao siki a shu. Ya tu sai mo pa mo tale tu lai iva. Tai me pelinga, tau ngai po lo sta tu ne ngara por ka me una tu ngana Peritania le Universal Church ta kani tu la es fulu. Patalvatse oso ya rasta mar patu ya pi e ranui po o ni nice Swanson. Alo vatu so ma no la breve mai vatu mo lua mal no falo. Via o mano longo lepo patalvatu ya Cristina tanu basa mai merpone al Francis al vatu mo to o manuia nei tu le ainga pa tai lava ma puta mai pepo ya remle moa mai cleanliness ya se umasu aklo pese remle moa pa penga foi so ya ta Vincent Leonard ma ainga tu SCO ya pepo ya pela se mantafa mo purchase ya lo fatu ma lo la mare mare fiafi e nei foi vai ngor polo ngatono vaiaso yo onga tono vaiaso se vai poi nei tato fa si danga tato te le se e tu proclame le ni malul malosa ya tu mau ole
Alofa Samoa wa ule ne yo kasputi alu awal suia ngila wa le kio eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela Pero le marulu amato. Le sa wana ko au ma panga le apa si marulu au ma naya marsabili. Misi o pasi silanga le patonuino proclame sunga ya tu va ne po malanga pa lolo. Ole apaia se whalinga la le Pasifika ia matstau po le pea ia po le malu i te poke o Tana Community Center i le astona i suli mo novema i sutasi le lopo le po por kaiao mwhai o na whai sau la wha Samoa whaani ai lau pea ia po lau malu mo nisi wha mtalanga lelo tala noa wha sau tai e se perena Fale le oru o tasi, iwa ono tolu o tasi. O le oru o tasi, iwa ono tolu o tasi. Mana walo. Ea o le lancha le whanau. O maainga i au kilani. Ea mau whalei o aso i a mau chinoa. Au ni ngalo. Whapitoa ea mo le Whanau Community Lunch. Moa fua le me ai po le fonga tau mawha. Tau mawha bevela. O le ti bevela. Ia, puala au aina, lava, second hand, i e moenga, i apare tele o isi mea ngā mō lo maota. Maua po i le face painting, a le whanau, e le aise tupe whaalu i nei aso ua tapenaina. O le aso mua le aso lua o Oktopa, o le aso lua o Novema, ma le aso lua sul tolu o Novema. Koe ruaku, o le aso lua o Oktopa, ma le aso lua o Novema, ia ma le lua su toro Novema. Ma le apor su luanga i le apo le lua i le aoli. No whanga i whaiai mōr Silvia Easter Reserve Evandale ka paka mana ngā whanolo. No tua tamaiti promo. Ua lata mai le aso whaapitoa mor whanau. Ua mata po i ona tapena mātua mapese a tamaiti. Po e mai se video alau tau loto po ma lau pese o le loto o tamaiti. Lafo mai i le radiosamoa.co.nz White Sunday. O le video e tele ana reaction i lunga o le TikTok. O le a maua se whaai lunga. Ua lava ale tau loto ma le pese. Ia ua nei o batu i le toru minute. Ta punia video i le asoiba Oktopa. Ta punia pāroto i le 10 Oktopa, se fulu le tai au, apo le 10 lua, e whai ai lau ngātungi. Monisi wamtalanga, tala noa atili, lau fonga pia le ofisa le Radio Samoa, o iwa lua no loa tsilima i watolu, o iwa lua no loa tsilima i watolu. Ia, ulangolangolina le nei tau wanga le Big Bots, and more. Ta noa Clothing Street Secrets Cakes. Walo. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pia i le Radio Samoa tasi lima iwa toru amo Samoa i amanuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. David tole mai le ua to e toru minute ona tāna le tula vanu tautua de Radio Samoa so nima iwa toru a mo manato manu le lau tā po inga Samoa ia o te orone au kinani manu tūtua o yo tunu e mau pelawa ma puta mai ai mai mo mau mai ia mai Sang pia mai le po pia po inga kai au po yo na na ma tai mo lo ia le tunu lo no pia ia
Ia pa malo pa tai to pa tano pa to tua de Radio Samoa so lima I va tolu a mo lo tua mo e fitu aso le vai aso luas fai tu la ia malo pa tai lo to lia ina o le tua de Radio Samoa so lima I va tolu a mo ile aso mre aso ia lewa tau mai po le sunga le Manuel Malo le Paul si le pia po le tua le po uso bane le swapa tu marvao siki a true ia o lo tala ia pe sa no la o ia o no pa sa to ia mai la ne ia tau tu mtavela le ngata le fa fam lianga po e sta to ia e pa la van mo fa du pe o mat ia o mat o ngona ban po le swapa tu marvao ia o tato sta I tu la fono e fiu ama to e po e ka o langa aku ia ai pa penga lama e anua o le ko ngai o professor du ngole awana ia ele ai angi professor pe ia e mo leo ia mai mau nga to le tala ia nga pe mai po le faise mala so le malo ia o mana ia ai le pata va le ona fai ma pon fa le po le Radio Samoa ia mi sola to to no le penga le Sophie ia mi so tatu sina lo mai ia mtapo ia po io to fai mo tato fai le aso la sunga sa tini tu malvao siki aso ma no so pasi mai po nya mai ia tala mai ao ane o lo so bani sofa pa tarvat ia ile ava mal falo ia ma pe fo ile sofa man malo tato di fa ole fa fira te lo fiona te to le tula le fiafi e fa pe fo ile fa fonga tato tunu ya to file tu so lava te fata fa te ulanga me se fo ia tupu mai so tato wa tunu tamam tina ma tu ia le malosi fo yo le tato tunu uma le lumanai ia mo me tato fa sala lango ne fiafi malo le so fu mo ia po fia lavo e mo me tato por kalami po lungo penga te fa langi po lungo tato wala leo o tato litio nei po fia lava se vainga ia fa malo ma fa tal fa tu lo to pa yemo lo to malo le ta wata malo fo nga re ta to ne malo fa tai tu ma fa tai le tu o sa ngre mo mai lo sa e le wata fa sa nga ia ta pa tu lungo le to tu ale Radio Samoa ia ta tono lo mo via la vala songa mal per tu ma no fano ia me so nga venga le fa ngo fie pe la vola tala le pe ta tu tanno le fa ngo fie la to ai ia la matia poli so fua ia pa tai le tua e le pa mo la mata to e le poto le at mai sei lo ia ta to e po pe la o ia ta to te pesilia le li tangi le li e so ni mai ia mai le vai aso le o nga tonu vai aso to mo o nga tonu vai aso e pe o le amaka nga on mo sa fa fita dia taito vai mo ka kia vai si pisio le vai aso le nei taito fai lava si pisi le tele o nga ruenga masani lava ia o lo fatino fo itu te fale ainga ia e me se fo io nisi o nanga fo io le o to fa po mai sia mato fo pitola o te sai ma le o nanga ile tunu fai la si pisi le vai aso nei taito mal fa fonga le tunu o le vai aso esere nei la fai tau ia ile to tele la to le na maua o maliu kia maua ile sami maua ile vao mo ila to fuli la to fale oni se la to ni le sa fa sala lau i le su e ina mara to sa ili no ila to le ala ye mana tu o le aso ata e au e a to le va ya so le fa la vo le na mu o fale lua o le fale sorry i Parkland speech area holia le ana mari li wa le to lua le ala lo fa yesu su nga an tanga lu nga le ye se masalo o se mu sa fatu positas au te tiro foi la yele to tele o la to foi le so fu ma le vai asolene o fai asi maurunga fai si maurunga ele ngata ye la to lo pule le so fu o la to fo lo fa o li mai ni si mari li wai yo le sila le vai nga ma tu fo pitola o li mate te to e o lo fa fita o li fa pe a fia i tanga to Pacifica a mataloa ona fai fuisi piso i mato lisi tu pale o lisi tu le o ngā ruenga o le mato tau mawhai le mato so tai ma aingo i lato loa whaina ma mauro soifua fa pe foi aingo i lato sa whaatu puina whaalawe lawe i iaiso lato malamla maanga i le tūlafunu i iaiso lato malamla maanga
i whaanga so lunga fu i ngā luenga tanga luenga leo me i eso lato malamlama i ia ta tau o lato whaonga ina i le taimina nei a peilala tilo le vai a sondeng ta te alofa le to tele o ainga la lava titilo i le vai a sondeng le to telo i lato wa faisima i au kikiro i fo tau sanga ta te manwa fonga le tino e lun tau sanga matutua tele tau sanga i lato ma lia ma sau no ya lia la faisi PCF o mato fi pitera ele me fai anga ku isi ngaluenga masani lava ia e te tau una fatino fai fo nei fon tanga le nei vai aso ia fu mana i fa fita au li fo le o foto i mai o lo a faina i le to tele o la tunu o ini sila nei ele ngata lava ia so se tangata ia ai me se fo le Pasifika ia ai peor tato atunu ia sa mo lava ia ia malifa ia le tele o nisi o fa fita au lo tup o la mansango fiere tu langa le o e tanoa te sauno ia e le se le tanoa o la sauno nga tu mo e mata o tia o va ku mo ka kia man tu len tu mo pa la i Flatbush madira e vai aso nei ai mal lu mai si tai New Lin are la humanos o la humanos se va ngai a tanto humano tu foi was e tamiti e sui Palmia a New Zealand Winston Pira e ma ka kia ai e pe ona sa no e lo tangata matua le pa tu poina ai a tanto humano tu natu i fa la me tu mai e pe ia se me po le se da po le e tu e facili ai la ngona e tu facili ai manatu tu facili ai manatu po se tu dang pe po ona sa no i Parkland Beach po Parkland Road lenga tu mai ai le mana ia le o faisi le va le wa o le wa atol vai aso le atol vai aso e atol sa tal ves ya so atol le mari liu mai ia to lo ia tu lang va pena ia o le fili o le tama le mo o pe la ba nga ia o le me nga e po le ave pe le tu la lo pe la bona sa no ele se watu time fo e time ta to e ma ai fai lau por kame pe fai lau nga luenga e ave ato ia e me stio o ka lengi me alofa le liu fo ia to e ona po e pa ia tu ina yo tato tangata e mo mato tangata pa tala no i le moni mar pa mauni le mai ngor ta o mtulanga ina ia no fo uta sa o le ia mar tu fo te to o le talo e tano le nefi afi la via fo tu anga yuso mtu fa fi no tanga lenga ai ni vai ngor tu la fo no te le manam lamba ia o le upu fa fi ngofi a waka ko ki o ka waso ia e upu ia ai mafuti ai tatou le tunu ono lo ia il fa mo nga le tunu i lo tatou mal malama fa tu la fono e fa tino le ngalo nga le mi tunu te tau o le sila vale vai nga pito silia na tau e mana tu fo taito o le telo te mi ma tu te fa ia tatou fa tala tana noanga e fa ia fo ia tatou por kalame fo ile tono e kalisi o fa la por putonga lo no winga e konga lava lilo man malama tu la fon e tau fo ona tonu masa o vai ngalo e tala no ai a wai ye fa lele ye mai tap moni le e ingi fa pe ale o manga ia sisi fa matalanga ye te fa ia moni le a ye lis kangaka o la ya wi ili le fa fonga le masi la sila tutoa ile kai me fa ringa winga o lo no winga la e ka kau nga fai mal fa mau tau una fai mal mal ai le ole al pungsa o vai e o tele o vai nga tele na fai tio le tinu mai o tele tio le fai tio le tinu pe a faile wole sa o le fatino ino nga winga e me se lava fo ila pe vai se le mana yo le fiafuni tatu titala no e winga vo ile le vai o le tu la fono i fam sinonga vai o fa ala ve lave o mani lo tu pun vai aso nei taito e mau kingoa e o fam sinonga tal fatita mau ifo le mu le o i Parkland mau po wine pe fa mau tino o se me sa fa fa se tasi mau e mau kingoa su tanga tele sa ili avi fiat fam sinonga a fai wo ye ni se wo mali liu fa o li mai nisi e mau tinoa a mau en tanga luenga leo e hi u hai le fam sinonga o e o fo ilai fa la vela iti fo ye ve singa tonu a inga o le kalepe fale o le ngoi ka vale o le e o ai le fam sinonga ai o le vaenga pito silina ta u ta to tal noa se temi le fe nei
ia lava le leile malama o le atunu. Ia. Pe aho o ina whitai iai, ma whaafita uli ia, e ono o le whaamsinonga, ma mōri ai, e le ngata iai lātou, a o nisi o lātou ainga. Ia e vea foi, e le amatala al tāproklami, ia koe e whaafile tu foi la au avilonti. Ia. Ma la au ve pasi le nei a fiaf. Maniera. E se le ta ua ngā ruenga o lo whaia, ia ele toi pōmala e. Ia le ia le whaafita uli lea po o le whaamsinonga lea ua le whaangasole nei se tasifo i o alo lea tunu. I la pasi ma le whaau la ventupu ai. Ia, maniera. Ia o la vaia whautuanga le nea fiafi. Se a e loa pēr whautuanga masan. A e loa le iso pasesi. O sa i ma e tala noa wha le la pasi. Mana tua. E reo la pasi le manga o e kongi so pasesi. E awur tongi pasi, e taun tongi lo pasesi. O ai ai ngā company pasi. E kakauang kongi lo pasesi. Kongi pasi. A whaira o tā pā e sunga la pasi o e tongi lo pasesi. Ka kōkarangoa e kauanga whea. Ai a whai ore lava le whaso. Tara no wha leilea. Ai a wata atu te whaatupua se whaawala. Ia e mo ave pasi foi ma ave taxi. Mahu pēr tō vai malabala. E le whai ngō fia ngā runga taitu. E le whai ngō fia. E wheo lolo i. O le e iei vai ngor tū la vone pui pui e inga. Ia pasi. Ia me tangata lau te. Au sa amboa. Ia or sa lulima. Ia sa sa ia la pasi kama ki kipe a. O i e ta tauna la ulava ia whautuanga i e la tō lo whafuina tātou pasi ma taxi. La walau ungsa. Walau ungsa. Ti ngā ki ngā. Kana ngoa le company e whaise fufuanga fu lele a mese i lātou i e le kongi pasi. E se ia waturu wha malo i e lātou e whapea fu i tātou awe loli. So o Lovers Company loli o whainga luenga i mantua taito. Te lo i lātou le whaka amanga warkei mingai. Te lo i lātou o lai whainga luenga o lai o mamau. Au koe fo i mai. Ia lo po koe fo i me fo. Ia lava le malo. Lava le malo. Lava le malo. Ai se no fuanga saonga le mu o le awala le nei po. Whaile le i se malo longa. Pe a whaile au. Ia ua moela ngona le la vapo o whamai. Mai whipula se si vai ngā titu. Ia, male. O sia mato tā pese lea o kalati matila. O le mato avelori ngā manga o kai ora wa sapo mato pese le papeu pa sisitu. No le alu mamau. E alu mamau e sa oma. Ale kuri mai e kau kuri mita ngau mai le i ia kai me pai mako pese le pia o pese la sa fua so lulu o so raide. Kau ne kar kongo ia laki. Ia ngau e si le pia. Kau pole au ia. Ia ka usu pakaro ma musika o ia karaki. Ia lati. Mane porto ia rinda. Ia ole si kai me o ave son falko ia rinda por ele kalangoa. Ia por ele ia ala all the way. Ia pa yo wanen kongi ala pa me ko e ko foi mai. Ko foi mai the same day. O le si fautuanga. Mana tua i la tau nei e whea i le ta ua le long hu. O mamau. Mo i le. Wa i lau logbook. Sa o le. I lau logbook le angai whaasalai o im tanga leo a. Pe a whai e leo sa o na whaatumuina. Pe le i whaatumuina. A fautuanga le mo tātou tunu ua langa. O whaisito o tere whai asi ma mawha o sa lau vai. Moni le. Ia o le fautuanga la vai e siakia tātou logbook ia a le me piko i siri ankaua. E le sa logbook e wha pulo fungo pe ele la va Fai le se malolonga. Fai se malo. E pa longo lo kau iwa. E ke na ngona. A uri pa sia le maso vane ala sunga ma paponga malo. A fai we kuai mai pese vidi mai ola koe ka pese ai fai le mu marusa. A wala fau tuanga ia o paku karaki o le saunga le mu. E fai aso le li. O le fau ke ia e whare ka koe inga. Ko ma sia vango ke kanga i ka ko pese ai. E saunga le mu mo le meta. Nga e koe kanga leo ka ko pese le sia so. Ai pa pe e na verde loli e o le o mai. E lo ngenga o ke le a fai. Le a fai. O le se ka o le se ka pese wangala koe fa ngai na ka le ni pe le ku. Le koe. Ai ma nei te le fau tuanga. I le o ma mau le ona ta to uso vane po e fa ta la ponga ai le fai ngo. Le fai ngo. Ko po kai mo ra ka ma le ma mau ko po mai. E le fai ngo o le moe. Ngonga e moe ha moe no. Ngonga i po au ro maka tu lo le nga ro o ye. A o le taxi po i so le. Ia. Ngonga o mo inga ko ke ia ko ki o le peris o e lu mo to. Amana tu o le sile vai nga o fai si tele o fa la lo tu o la wala.
mai se lava ia loli tele ma pasi lo feo ilungo tato moto wai e lo toi po mala e le silafia le tonu u se fa relevant to puto sangalin se metuni ia e na ma so fu na yuso fu i mai le mai sa mole no me la piki le caro i le skama kai mianin ku por fa la vela a o se fa fangu fu i moni le e la to siaki la roti sa o le fa mauti no le o le e toto ngare lori ya me sia ya fa malo tfo la e da o velo le fe avec ako fongis ya la fio gat pai peti do so ya peti to pai siaki o pa ye siaki ioi a o nge pa vai pa ngano no vai mo le la ka siaki me o ma mo lo sa ngane mo karia alfa le la e se le wa le fengo fie e le fengo fie o se to mai fa pito vo ya la to ni leo lo fe ngai mal vai ngale sai ari du fa ke si ari italia ma sem ai va tu fa malo le tato velo lima la pas ia me se fo tato security sa moni le skula ki o le silia ngaluenga lo tau ma fai le mata ngaluenga le lo ya ve se so an dia ila to ni ia la to lo fenga lenga fo le fai to le i tato no fuanga fale o loa le fo i tato no fuanga fo io no fo afi to fine ya petaluteru ya man yanga lenga la fia fisas ya pe fo ia nisi o fenga lenga la fia fine o lo pumonti o pe ia le me fu fo le kilo la nga oi ia na io tato tato lo fai nga le se sa no wala no fai fam talanga le taito o no le to tele o tamali o le tunu o so foi mo to fa fi o lo nga du nga le wa makanga faki ai se a le ai ma se malusi anga fa al tu la fo no ye la to fo le lo tu indai la to ta fi ai ma tu va nga le to fe malo e sui ina ye se malusi anga ye la to lo fenga lo nga ta to lo fa to la to ta fi la nga ya me se la va e uno la matia so fo la va ye so so ni ma la fo to le fi fini me la fa mo lo so nga le mu dai ku per palangi mai si vai ko mo a lo so nga le mu mo so fo a velo la fa mo ya fa mo fo le to ai nga lo nga fo yo lo to le fiaf e la to lo fenga lunga a security fo e ringa ta fo la to lo fo i tavale mo pe songa le mu fi le mu le to i fo fo ne fifty mano le spato a meloni on le toinga ya ne lani na o tala ba o kamera nga e lo so fai ko la le mano no o no o marca kai pese nga ma ko ai kusi se logbook ai duanga logbook la se o mau ko cara lo super malo pe o como fai se singa yo lo de la causa se lo dia como causa o kala kina ko fa mau ya kasia el logbook ngai po la e siaki mal per ko ari ya logbook kala ki po sa or kusinga or kai se ro le siaki le fortu ngi ko fa me le ai fer va il lo dia no la ngala ji pinga ki ese vera così le api ole turanga o i po le tala pe o to mo se tala ele tina po ele ma le lana pepe o le na fa con la copa o le ma le pasi ele i mo me se fa me talanga i le vai ngale ai mana tuo po le vale vai le vai ngale ma tuti lo vai nga fa pia te le io so nga mai to ki le ma fo ultina po ye se fa le to no na ma o me fa afta ye o le na soifu ele ma le soifu wa si le ye te le tele o fa fita o disi ia le wa tato o mai le nei vai te mo le tausanga piana o ta o le te mo sola ia wa fa si pisi o le tato sela ia tanga luenga le te la so tu la fo o fa fusina si pisi o fa le fa masino o le tele la to lo mo lia ia o le si le vai nga te foto ina le tu fa mo le ia nga se ku la lo ata ito o ani fa fita o li tato tilo pe to te sila e matu tanga e lunga o lo penga te fai langi o a fai na ne o tato tangata ia o la vi foto nga fa mo le fa ma sau ni la ngai o ye fo i ai ngo ila to lo fa fonga mankua moni la e mo ia so linga tu la fo no fa tino ila to e ia sasi
ia le vaenga sa si ele fai unga i latou ia ai foi nei o latou ai ngolo a fia o la ia fautuanga le tatou tunu fa mole ia mau pe to vai ma ia mau le ngole li fo le fa soa malama fa soa fo le fa alo ia e ke lo fa inicio o tatou tunu o lo a fia inicio so nga tu la fono o no inicio fa metalanga o lo a fia nei o latou ma tu tatou vanga pito sila nin tau e tau na ai si le fia tatou tunu ele o fai atu matu a me fa kingun son ka kun la fongo ma tu lo fa fongo la tu ele o fai atu fo le to lo ma fa na wa le o lo fa tino ina a le fa ni mene le ai o le kanga kala va ye to tasi wo ye fai fai unga wo ye fa tino ina i so nga tu la fongo a pita yandi wa afia o mai male lauteli wa afia i fo i mai o la vai fa na afia ele iso la ko le o se fai ungo ngi fili nga le wa afia o la le a fautu nga mala tu la le tu fa mon le ya ti sile to yo ku o se va le skanka wa tu ya te o o le sile me o te fi tala no le fe fili nei ina ia mala malama le tu no i te mi fa la wilo ai suafa ma fo lingo i lato fa yeso ni ngatu la fo pe a o le fam sino sa la ste mi tata la no ai le process a ko ale mai le faingo lo fai ki o se yo o le fam sino se yo o ina fai fai ole ko ole kwa mangai ole ngata leo mo o lato le fuala au fasaina o makaukia maua kongo ka vale maua kongo arungei so le leo popia lamba le ria so le e makaukia pa ni maisi pale o pe or konga kalo a ko vanga ba umanga ko ma ota i le lo no tu tua i mo a ke pa yaku o la si la pia le lei ai de saula ko me la pa makakua o lai pa e next door e pa pe ngu next door e pa e la ko mo puia mo sango le mo po la to ba no po a o ina e fa tino ina so nga tu la fu fai malo mautino ona pongi sale o la vai i fa afita o yo no tutupu mai o le wingo le fa mtalanga pioneta o lo fio mateto o ila tolo o fa ir vai nga le o le fala fasaina tatou tala no la fala fasaina o le telo ta vale i o ta fia mtanga luenga le e fia se furu afi kupele mo tono ta vale mau e mal fala fasaina e o ngatasi ava nga ne tolu taito mal fa fonga le tono fala fasaina e mau ki ngoi mau mar kupe mau tino e mau mala o malo si ma penga kongo o le o vaenga o mai e tolu aisea fala fasaina le o fa kau mau mai le kupe o le fanga le fanga o mai lo popolinga mai ai lo popolinga ngi ke o yese me tupu ya te oi pui ngai pui ia o lo tupu la le taimine nei mai o lava ia ila to le o afia wa makanga nga fai nga laksanga lemu ono tangata o lo feo ia la tu ta valen fi avia ia fala fasaina o le sivaenga mo fai si ko ke le au fa vale tau fa vale fu le fengo tu pesi tu pesi ne o fai le termine ne si la ita itu pe fone ta ua rekero la ko ko tu lo fa fengo fia ko al maluanga per ko ngol pa pula ia ke pula ia no manga ele o yeso la to mana so la to runda male vai mamau o ingo sulu le la wa mango le la maluanga una manongi le aben matang le sida vai nga wan uti lo yet version ne man version se version nei o le atu mtanga luenga le fainisa la konga luenga asa sala mele mangonge le maduanga mau waido afe lo markava o le telefone la to o le uma mtanga luenga o makua I fai fa le leito anga I to tonu o fali sa o le o longa winga o le ingi a inga nga o la au maluana ia le o fai kongo pok tonu pot mai o mana tua foi au na te tore la au na nei o maluana I tonu se poku po se ngofuanga e ka kau onga leile mori le mala malamba e te tau ona iai ni ili fo ia
Ia, tela ia vaenga. Sa vidi, e ta tau ona iangi pala. Ia, mea uma. O le ke le ia. Ngā ruenga whai. O le ngā ruenga whai. Kau kia, so. Ai, o le na mango le la au mea. Ia. Kaira ia se si. Kua mangongi, ia. E ke fiu e ke aru, e se ke rongo fia le manongi o le marpona. O ila leo lo tele na mauai, mai o te whaftai fo i tua oi. Ia. I lo lātou whafsota i o le mtanga luenga leo. O lo iai kanga ka o lo ofisela na maruanga. O le si vaenga. Ia. A mafo forward tato tu se whawhengo fia whapesole. Ma koi whawalevalean merka kane. O i tangata o vini man tanga luenga leo. E ri poki mai kangaka. Ia. Wa koe whakau maruanga rea wā kua kupe awenga maruanga. Ona ole i anu tanga ruenga. O aku maua ilang ko ngā maruanga. Anga singe ia kupe la gikire wa awe. O le winga na leo la whamtalanga. A o loa ina tele le whala whasa ina ma le tupe. Ma te le sori ngā tūla whono. O pongi sa a koa i ale mawhau whau ma le vai. I whaafita uli ono te tupu ma. O mkoa mkau ki a mea ngana o. O le mea la leo popole whono tanga me. Yanga leo to e pōmala he siri fia le tū. Moni sa. O mau soifua. Mau soifua. E le ngakala ia i la tō leo o whaatau wina. Pe ngā o sia. Ia. Pe la tō te whaonga ina. A wā whaina ina i o la tō a inga. Ia, o ai le vaenga fōle o ke iar kimu i o runga apa le whale i pūdu o le whanga. Ai se a. Whai ia si malo si te leo le vaenga le wā awhia i le whala o whasaina. O le pōlenga mtanga luenga lo i te minei. Ono lo ia i alo ma whanau la iti o lo awhia. Mā tua. E le ia se leanga o lo kango i siakire ako o lo walo. Ia. Pe atu o le aonga. Pele i alo fo i le aonga. Vaenga mōmua. O ia ni la au ni whala o whasaina. Lua. O yengi a upenga. Leanga le wa matana feo i fukamiki ma upenga. E pui ei la to. O lona winga o te tauna ai pola sisi a wale te tonu o tātou. O sawa le mua e po e kamikiki la. Taito. E ma whainga e whisiri lo watali. O e una maluanga. Whaingo fie o le tali le tali i le ai. Le ai. Ai a whaime ka ngoi siakiri ako. Siakiri ako. Ako ngoi ngā. E maua. E maua. O la ia whautuanga. A whaifu ua maua. O ni wha ori mai lo walo. Tala no si tangata lo i se mana mala maanga. Tala no si tangata e maua i se fisosoani. Mo lo walo. Mana tuam tanga luenga leo leo. Ia, e ni mtanga luenga so sesia tangata lau tele. E ni mtanga luenga i tonu labi mtanga luenga leo leo. E wa ia halo mawhana utala vau. O i la tau ia. E maua ile sosa ni masto manga mo. Ia, e peo ne taua teito. Wa whaisi sao. Wo o lawa i te tonu o taavali. Wanga o si ele isa. Kongo, peo wa ia nai. Ai kongo le isa kongo. Lo whai le isa. O la ula iyo. Alo o a whaina i matamaiti. O la ula ia whautuanga wha mole ni tātou a inga. A whai mara tātou tunu. A whai e ieiso maa salonga. O lo kuka le isa i lo lawa po lo mauta. Po seisio lau whanau, po seisio lo a inga lo a fia. Wa tau ona milini tanga luenga leo. O wa kiari ko kongu inu meo lo ngā usia inge ke ua pā. Wai te le, ese le dangerous ma le te leo le a whaina e ono a whaina e pēa ona tupus whaulawe. Ai milini tanga luenga leo. Wa iei lava i lātou whapitoa. Lātou te whaina luenga leo te. O le mana ia tūngana wāru tūranga leo o ia lau sau noanga o le pāo. O mātua mtamiti. Pepo o te au inatu i lau pautuanga. Hoi mtu ana loi lungo o le tātou wala leo i mātua. Tala noa. Aua ke kuri moe ko kongoro mota mo lau lawa. O ngā sauar ka mai kiki. O ka ewan. Ko pia e sauar apa saur poku. Ale ae makalau TV mo mi lau ke poku me. Lai ngalo lewa e sau noa tonua i aitu mana mapa apitai atu. Apitai atu mo le whamanatu i mātua. E ke psiri sao koe wo e uraula marwana makuranga. Le ai. Ngata ilo i ngaro ngā koe po ilo le makalau TV. Ai ke le i o le me kaunga e o e lewa e maua mai. Se runga mai lau ako. Mai vanga ia. Au ana ke kiri vanga i se lo wita makuranga. Wai ke le maua ele i unga. E ke whiu e pai pe apa pe angi le makangi ngā. Mai ka pai sesi au ala e ke sori e pori tūrapa. Ai ave ale leo manu.
e mangingo asa sa amade ako tu loading e sa amade ako ro kari ya ai mo wale vale manga ai out no there wa sa no e tu ma pa pitai ani ole vainga pitu sini lon tau o fai asi to telo talapo o lo a faina ole wa makanga fia vainga momua ole o tele na fa nga le telo kengi fo ela te kili vainga ia ka mai yo lua fa nga inga e to tele fo le la to te makalonga fa ka uma fa nga sa ole le tele yo le afianga le soifua mano lo ina le fana o me shola to ma fo fa peo ina la to fa nga ina ia le fa la fa sa ina ne ole mana ia le fe fin nei te to pa to sai mo fin nga ia si na ona fo fola fa ma malamba le tu le vainga pe no ta u I vaenga o whaitionga, vaenga fo i o lipoki fo i po ngi kangi o mai e whaitono mtanga luenga leo leo. O na o lo o to tele tatu tunu o lo walau mai. E le o lava so lato malama lama. I vaenga matau lumanga o le whamsinonga mga mtanga luenga leo lua. E le ngata ia i lato o lo a fia i tu la fono sa lato whatino i. Au i lato lo a fia i so ringa tu la fono sa fi inisi i lato wa pe atu se molo fina lo taito o le mo le si le fia le tu no taito so si so ringa tu la fono ma se vaenga fo le le tele o mautino ai fo le le e no a fai na e posisio lo ai e tawana e bala au mtanga luenga leo leo pititala no i se tasio i sino na mana ma anga i le tu la fono ina ia maua i se mana mlama anga ma so sila fia o le vaenga mo sila fia le tunu so se sila ve fia ave sanga tangi to tonu o le mtanga luenga leo leo o la via fautuanga ia faa mauti noa le lei o iai ni au faa mau tu evidence le ta ua e le faa pētani evidence e lema faisa moonga e sau e mai sau tangi po se vaenga te fai tio ai le o mau tino lua a iai sau moni mau sau mai sau moni mau mana tuara te min nei teito le si lea moni mau piko si di un ka ua le ua iai telefonki o le si fo i lea fa mau munga pito usili o na mau tutu le ua o la vaia fautuanga i lea tunu a mawhainga e whaonga inga telefonki whaonga le vaenga ia o le si le vaenga wale angarto te lor tatu tunu e iai le manatu e o mai lo i e whaile kangi o le unga ra kangi nga e lokalis tangata pe mo li al whamsinonga po le halama e manatua e a sila fia tatu tunu e le o kangi uma Samoa e o le whamsinonga e le o tangi uma e iai tangi pe iai au whaiti o ngama sauli poki e wina e setas e so alau pulea i al mtanga luenga leo maua i le whai unga whai e whai unga vanga mua e ma whai ona ave se warning e warning a kalea pe whai e se whatonunga e koi kupuloa yo lua e iai vanga whape mkanga luenga leo whape me te i on mka upulo e sau maui e leo se mata upo se soli ngā tū la fono e whai al mtanga luenga leo ai ma fai ona ave le whamsinonga po se loia le ta o le civil i le vahau o lua le sotu la fono tolu e ma fai ona fai atu le matanga luenga leo i ua le lei o le ua maua le lei a lo whanonga le ua mau ku le lei a wha maunga ia le ala la fai lo molianga le matanga luenga leo i le kangaka lea mana tuola morisi le fia le tunu utaitu o le taimi a e whai e matanga luenga leo molianga o se tasi o le wabako i laukangi. Ming o ko mekia le awol matanga luenga leo i ate o le lo ia la e whao ngā e oi o le lo ia ale matanga luenga leo. Kare whakai ka iwa e sau nei a mai lautangi. Ia kirikino e matanga luenga leo o i le aila o ngai kulou al whafunga le tunu. O ngai ka e lo fufunga. Wa ku e seisi. O oi, o le tangata ua afia le ka o whaperetani o le victim. Ia mar tangata fu le sau e ka o mai e whaavlawe po le informant. O le keimi a i se wha mauninga ni me ua kupu. Loka lola ia le mtanga luenga leo. Le sa wha tino ina le sori ngā tū la fono ia te oi.
o lo ia la mtanga luenga leo leo. Yeah. O la kouia. E ta ua prosecutor po la kunsala. Ah. O la toula ia lea la fina wina lau mata upu. I lumo le fam sinonga. E se ta ua vaenga lea. Ai, okay. E le mawhai, mai e ser whainga ka, tai toma le whafunga le tunu. O na talia el mtanga luenga leo leo. Lo sau mai whapea mai. O lenga whai mai pai mala whai or mere ringa kupu. O tala sala tua. O le tele o taimi ele e whainga tā ia o na fina wina ia ko inga whamaumaunga ia. Pea le tā o le second hand information. O na winga. E tā ua le a mai o whamaumaunga. Mau tutu. E whai e laukangi. Mai ia e lava tā pena e iei le kaimi. E le kalia i laukangi. O e kalia laukangi. Ai e le taimi. E se whai unga. E le unga tusa ma le meo lolo. Po lo ma fo fa. O le sire vaenga. E o lo ala fata ta inga le o kako ave ese la vaenga le wale o mo fam sinunga laukangi. A wa fai le lo fai unga le taimi le fa pe ia o lo mga dia la maku kala ngor kanga kale ma fa uma lo mta pula uma lo le la sisi vaenga ai a fai ele malia e lo finanga fainga fai sa lo ia pe a visi sa fai ki onga ke manga e ko ki sila to al mtanga lo on ko fai fero so sa mtanga lo ala tatu tola no pe a fai o le o lo mta upu i lu mo fam sinonga e o lo mka upu mo fam sinonga a fai o oe lea sa e whatino ina la soli ngā tūlafonu. Sa idi saulo ia. Mai o le upomoni ia. E whai saulo ia mai whiolo lo foti selengi anu le lo ia. Lo lava ia whautuanga lea tunu. Whao ngālo ia tau le liko eid. Le tutongi le malo. Pe a whai lea o oe lea sa whatino ina la soli ngā tūlafonu. Ai a whai o oe lea ngā a fie le soli ngā tūlafonu. Ale u fai le lo mata upu a wala ke pole vaenga le o le si vaenga ia e lava tapena o ele le sa fai so ringa kula fongo ma o ele a fia i so ringa kula fongo ia dua lava ka penga ile 1 milion a fa tali le maka upu fai si o si maka upu do kausanga o si mata upu kausanga e wa kor sanga la paka o isi e wa koso e mantua la va ku ka pu ai ki ke e modianga ia ko ka penga ia lava papale le tatu utunu wala ngai le fa pe mai longe e mo ka ya Walo ka ko sa ba lo pe o ka ko ngal mga ba ko lo sa lo yo e manga o me va vi pa pe se me fa ngofi ai fa manuru watu ele o mtanga luenga le fa unga kongua mana tua o fa unga ne fa ma ko du marka miale e fa mtanga luenga le lo ele o fa msinunga ai ai lo fa unga mtanga luenga le lo fa maun ia molianga mo o lu fa msinunga o luma la le lo ia male mtanga luenga le fa msinunga o la ko la ia la ko ke fa unga po la le umile la ko so le mtau e se ta wo va ngala lona lua o le si le vaenga le tele na lape ai tapena penanga. O le mai o moli mau le mau. Le mau tinoa. Mai sa moli mau. Ia e mau tinoa o le mea moni nga kilo mai loa ele moli mau. Awa ke kango ia o la moli mau. Si e la koe pepelo e fai ai. Awa i ele kaimi. E fesiringi ai e lo ia ali siku. Ia onga e nga kekero. Pula rola wako. Koe la vea i mo. Koe la vea i amo oi. E se le tau o le vaenga lea taito. A wane i mau oi lau taimi. Ia lau sau no. Ma se lini. Ai a ken. O le si la vaenga pito si lini tau o le tene no vai peno tau o le taimi o so. Ia lama. E fai loa le mata upu ilu mo le whamsinonga. E iai lea ia ta tau a le na whaatino ina soli ngā tu la fono. E aveila na talo sanga i le whamasinonga. Awang i whailo inga longa i ngoa. I lunga. Mona fōringa. Le tau o whaperetani o name suppression. O ia lo o whai malape o le tātou tunu o le telo taimi. O ngai maua lo e lesinga whawhakala. Le lea lo whaku urunga. I lunga o le tātou penga te whailanga. E oko i lunga o le whailanga. A whai wa a mai se whaatonu. E ka ape maua ioi. A whai wa a mai se whaatonu ngā mai le whamasinonga e le tatau ona whailo le suafa ma fōringa o tangata nei sa mola o whautuanga a waka ko ke whaia se vaenga whapea.
pe a fai o ye se fa tonu ngal fa msinunga e le te tau ona fa ai do la tu swafa mo la tu foldinga ai se a wa a maua ifo o elenga fa ai do inga ia foldinga mar swafa tanga tale e ye vai ngore tu la fonu e te onu la vele vea e pelo ka ina e mamoli e fa e se tau vai ngale a wa yo so ali si dunga fa sala laule aka alu a munmuriange ko o mai ia Wake iar kuku le fale a. O la ufautuanga fa mole mole. I tato usta ia fautua ia fatua ngal fa msinonga. Pe a fai mai a woni i fa dia mantua e mafuanga taito. Ia. Tele yo mafuanga ya la yuna le fa iloina. Yes wafo ila tone. Vaenga momua. E ele fa Britannia fu lele. Innocent until proven guilty. Ia. O lona winga e mama lava tangatalia. Yeah. Se ia vangana ua wha maonia le soli ngā tū la fono ma whaia whai unga i le wha masinonga. Ma wha maonia le soli ngā tū la fono. O ngā avea lola i le matangata ua soli tū la fono. Yeah. Me fu lana i le kaunga ngā whai ngā. Wa a alua ngai dunga la kau kanga kale e mun muri ange sa. Si. O ia moi. O ila a. Lua. E iei le whai te tinga pe a whai e mai se lava ia vaenga sori ngā tū la fono loa whaina i whanau la i tim whanau teine ma tinama inisi o sori ngā tū la fono whawhiu sua inga e iei le pui puinga a whai loa fo lingor kangakale molo ngai loa whaingo fi ona mate ia i stangata i la koolo ngā whainga sori ngā tū la fono e le ngatana na pui tū la fono mo le o lo a fia ai pui fo i mo le sa whai sori ngā tū la fono o la ia whautuanga le atunu whamon mole a fai ua iai se vaenga ua wha maonia ma ua sau se whatanunga wha msinonga le tona wha e loo la tu suafa. Wha mon mole le taun kako le uska ia. E kakau wong kako uska i do vaenga. Ia o lisi vaenga. Tō tere na tunu o whai tio mai e tia. Ia. E leo wha pēla wa usese. A ua whai tio ina le wha msinonga man tanga luenga le do. Mai vai o lenga maku ngei lenga loka le rida lau wakosa vali mai lako fale. O lako fale. O fale a. E ele mafuanga. E ele mafuanga. Diena. O lalo le tū la fono. Ia. Whai mai le kū la fono. O tangata le ua molia. Ia. E iaila na ia tau. E mawhai ona avelan talsanga. E au mai e i tua e nofo va aia i tu tono no na fale peo la. E se tau va ngala. E le fa pela wa vea kulusa vali mai. Pa peo o Fa pe le hai. O le hango fa va ia lis. Le no fa va ia. A fai we se swinga e te tau o nga luenga le a li imata mai ta on janga luenga le lo va ia ke se sia. O le ko saur kan kalen fa pe mai. Ia taito o le ua kula kakala mai kua siki e sau no fa va ia. Nge ke wo vea kula ku mai o me ke ke lei o lai fa ia nga luenga ala no fa va ia. No fa va ia. A ko soli lo. Ioi. E pa popo. Fa popo a. E se la tau o vanga le. Ai mo i la tolo no fa va ia. E te tau na fa amali e ina. Nisi o ai e inga. Ai le amai e kua ngo fa va ia. Nisi o i la tau te tau mana va fonga le tunu. Wo umal fa msingonga. Ai le amai e ngo fa va ia. Ai se a. Wa iai le talitonunga o le whamsinonga. E ke le sea whainga o le atunu lau tele. Ke le sea whainga o le atolo afia pe akakala mai. O nawinga. E koe fo iai ngofo o i le whalpui. E whaatari e le sea solo na whamsinonga. Lua. Wa fiu e su e se a inga po se whale e anu ngofo vavai ai. Anu lolai o i le whalpui e maro e nofo ai. Se io o li sia sol famsinonga e ser ta o vainga le e se ia o sangare mu o sangare mu ai fa io o le wa fia o le o te tala mai o itua e ia inga o lo saule ikua vainga momua mai o le tula fono le mal fatununga le ke de ngala ukeli e fa lau tele auang e fiso kai o le nga fatino ina le so nga tula fono i le na afia. Pe o lo fa Britannia ne fa mai directly or indirectly o lo winga fa mtalanga lea. O lo wala ku fa ma lo ku kan kale afia. Ele ka ngu fa. Pe afa o le teno fa vai. Lua ele ma fa ngo walu e fa i skanga. Se so ka i fo se fa i a lo nga fo i po ke vidi telefoni po ke kango pu ele tau. E te tau ona e ustai. Mea umai e wa. Mea umai e le wa mea ngofu wawaia. O niso i lato, o ia ingo lako ngofu wawaia.
O le mwhaingo e whio Yeah. E le mwhaingo e o I whawha tonu usila. Yeah. E le mwhaingo e si whawha ko au kilangi. Au pi passport. Ioi. Mea o whi au kilangi. E le mwhaingo e whapea mai. Mea E le mwhainga e sopo ia I oi Bombay. Yeah. E le mwhainga e o se lau mika mai I le address le po le ala pane. E te tauana usta. O vaenga ia. E tele na lape ai e le whaiunga le tātou tunu. Yeah. Ma tele na whaitio ai fo inisio le atunu. E leo malama. E leo malama. E se la le tā ua ne fiafi. Yeah. Mo lo si le fia sa mo. O le si vaenga. O le tele o taimi e o ila ko e kukunu mal whamsinunga. E le whape kunonge I lau loma leo. Lau loma leo. Mana tua e ki kungei. Nau kunga mua le tā ua le whaperetani o le first appearance. O na lau mai lea I siki o le ua mōlia o le ua ave tā vale o nā. Ia o le aso lea o le la koe sa wai. O inala e mauai lea wanoa e ke kali ai I o morianga e ke kee pe e te talia. E umaloa e ke kee lo marole si aso le whamsino. Ai la kungei e kalia o SSA. Ia ona iei lo le vaenga fo lele mfain fape me ia sa le laulo I unga le vai aso. Pai ngofia I lo la ko. Ia. O la fautuanga I le atunu u taito. Tai. Aua e ke songa I o morianga. Ai le I maua le lei se whaamtalanga ma se fautuanga le lei mai se loia mo oi. Kongua. E se le tāu o le vaenga le taito walanga e ia le mana to le atunu u. O la fosi e leo inga ia whaimai. Ia umpakura ko. Mana tua. Awale. Bill of Rights po o le lisi lea po le pili lea vo le la wa ya tau mangingo ia. Fai mai. A loka o mtanga luenga leo e fai tatau na fai tau atu mtanga luenga leo. Ia te oe Samoa la wa ya kakau. E fa pene la upo le o le fai kawingo la wa ya kakau. E iai la wa ya tau. E ke fai ai se fa makalanga. Pili ai. E iai la wa ya tau. E ke fide mu wai. E au ngoma sofe se fa makalanga. Pei kai. A e fai alo se fa matalanga. E ono whaonga ina le wha matalanga lea. A nga ia ke oe, I le kaimi o loa, o loa whamsingo. O lisi vaenga pito silin tau, e iai lau wai a te tau e te tala noa I se lo ia. I le kaimi wha vave ananga. Mai I se no fuanga private, po se vaenga fo le nga o ia malo ia le kang whanau no sarfai ka lau leo leo. E iai lau wai a te tau e ke kalangoa I se lo ia. I le kaimiringa in private. E se la le tau. Au ke vave me e iui. Ai whaonga le avanoa I o ke fia kalangoa I la uloia. A mai se whautuang to te leo tamali I o le atunu uolo I ai taito. Le ngatai nisio alo fo I mawhana o le atunu ule ufa ua o nisio tamali ua live on a tautua le atunu. O whaonga lato o onanga pe a whai le leila o wha peritania. O le sida vaenga. Fesili ni matanga luenga leo. Mo se tangata whaani di upu. Kongua. E se tau o vaenga. Ona olo o a fia le atunu. I le vave ioi. Wa vave ioi. Ai leo malmalama. E se la le tau o le vaenga lona lua. E ka kauanga mai se whaatunu se whautuanga a se loia I e malama le liei. O ngisi o loia e whapea mai au ngi whaisau whamtalanga. O la whautuanga ia ki oe uska I loia. Walanga I rite mi fo le la kaiku. Whisiringi a loka ika e leo. Ka mga o loa e ka o umaku le vaenga lea a iei nisi o vaenga e manatua. Pe o na whai mei I re whamtalanga I o tātua ia te tau o le malo. O rau whamkalanga ngā. E ungo koe whaonga inga e whaasanga ia te oe. I te taimi o le whamsinunga. E se la le tā ua o le vaenga lea ia mamala mai lea tunu. O e ke vave. Sa ini le lei se fisosoani ma se whautuanga mai a li I mata mai ta ilo ia. Au mai le lei se ka ngaka e ke sira fia. O ye, e te loe fisosoani di whaliu makua. E fuli idea. Lea waunanga lea. E fesiri sa o ke mga amiska ka whaaliu, po sosoangi whaaliu ngoa. E se la ta o le whaongai no lau ia te tau. Samoa. Ia awale pui ngo oi. Me le te leo whaafita o leon tutupu. Ai a kele. Ma tango pia te le tōranga ia o ia. Ia mai se papatai tu mao.
pe ana patu le se watu o lo pona tato ko tunu wa to te la tato babe an tani ake le ara pa inga mun mai pero wa sa no ia sa mona tunu pero le na ahora está pio umaya ma mere umalamba le tu te fa fonga mai ia sta spo o ano fa nau tu ma o lamba to si pia ia o tu ranga pena le i fai tio ine se si tu ala le o le kote mo mai fai unga ia le la mata un pai ia ni manual malo fai o lato tu ranga pa mau ni le va pe a inga por e pe le unga ku ai ni auto fai ia pa mau ia wa ko ia pa inga po i o lato po i lato po tau tua a le me silim ta o le o to e mori man nei po ia tu mau o lo mal malama a pa pe po e te mo miel pam tana o po e ser mana ia e ser taua o la fo tong fo teito o e tano mo ila ko lo fa makala up fa mo muli so ani ta to no fa mal le ya wi o ngi o ke fa aftai fo i wala ngai to tele ia tamali o le tunu to tele fo i alu ma fa na o so fo matu fa fino le tunu la to fa ia ngal winga le o le fa liu le fa ngofie ai te fa aftai la to lo i ma feuna o fora la to fo i to mai ma le so ani la to o le sine vainga mo sit fi le tunu taito Taimia fa imuli anga mtanga lwenga leo. E fai da. Ia. E ave le fai le o ia ilato le o lo ia leo. Ia. E ave ia I fo le o mamoli anga le sa la lo lisi o so ngatu la fon. Ia. Po le ala valo un nau. Ia local tangata le fa ia so ngatu la fon. Ia mo si le fiele tunu. Ele o fa ia fa iuma. Moni le. E avaku la ulisi, avaku o ia vaku ia la ufaila, avaku mai ai mamorianga, ai ole whamsinonga e whaia le. Whaia whaiu. O lisi lea vaenga, o leo lo o whaonga i nailo i e whina wina ma ta upo I la to lo so tu la fono. Whina ua I ma lo ia le ma lo po lo ia leo leo. E umafi nga unga ia, e kasi arkanga kai whaia whaiu. Na o whamsino. Se ia vanga na, wa ye sisi o mata upu e manga averu ma le ta u ka le jury mana tua o le no fanga la le e se fu ma le lua kangaka ya be fili la to la ye fe so la pulinga ya ne ye fa le manga ko la ku sole o le walinga nga mafu nga loka le hai o le e sa o le na le na mafu na loka mamulia oi abe ko ai le fa unga mana ya o morianga o lo fatinoina walanga ye isi morianga taito mal va fonga le tunu e ava kur fam sinunga ai ko ave esel fam sinunga ale olenga ale va ku se morianga maulunga ai fa mawolalo mai la le fam sinunga ya tar fa taita ava ku ya la morianga o skanga ka sa o lokaina o le fasio tangata fa moina e ma fai ona fina uloia mai ona o le vaenga ua le whaamaliena le fasio tangata whaamoimoina ai fasio tangata pa I valea ko e saura ia ai a whaiaku fo I la ua le whaamaliena ona o ilea o le wha o lima ua o ile mariu o si sila le se senga mai o lona winga ia lava le sila fia tatu tunu whaamoi le Samoa ele o le whaia whai ungo se whaamsinonga o lo iai lato o iai fo le tomai o iai fo le lato mana malama ia o la pe o whaamasino mai lato ia o lo whaia ia whai unga I taimi o whaamasinonga ia pe whaamaongia pe le whaamaongia so ngā kulafong a le whaamaongia o ingo e furi e kia ai a whaia whaamaongia o I lato fuini lato te whaia whai unga po le ale to inga whaasalanga e abatu ia tu mai ngai o mo si le fio la tunu mate malanga peno tawar te mo sola e fai si to te lo tato tunu o lo vala au mai ai mai se lava I lato o lo a fia so ni ngatu la fono o marisi vaenga ao ia e mautino le mai ia e lo na so lo fam sinonga ina ia e alu ai ona e kene alu lo fam sinonga e ke le io la fia ngai ono a fia ai oi ile amer tu sai ma no loka ina o la maria foto anga ka wanga e mautino ma e lo le
aso te tūla i le whamsinonga e tali o Mōria. Kau wanga pa maongi ngā pa. Wai koe e lisi me koe muri mai. Iyo, pēa e le anu le, o lisi kaimi, o le ngalo ngimoa, wa e le o se meang fufuinga, a iei fo lisi tangata, wa makanga me whipe ango i le ahunga, wale anga i le whamsinonga pēa, iai do ngā, ai ke ka waku Samoa, a whai wa mai le solo whamsinonga, ia e alu na solo whamsinonga. Dei alo wo ia. E se le tau wa ia. Tūranga lewa e tau aile, tūranga po le whai ungar whamsino, o tōla tōnga ko whakasi a ambeloi o. Le lawa e tau ori mele o le saua i lunga koe saua i alo whai unga, e se le mana lewa e whai whaatai tainga tū lole ngana o whaonga e le whapunga tunu, meur pasio tangata, pasio tangata pa i panea, o le pasio tangata, o le tūranga nao o i aile mai. Se baina i mei e ko. Awa o lesi lawa o ngā mauki ngoa, o awenga i o le pasio tangata uma. La pera solo a koa. Ai mai i le painga o pipilinga, ma le ala o mea. E se le mana. E se le tā ua i o le vaenga fo le Leonisio Tusi e fisosoani mai ai o i lau tangata. O se kanga ka whamau, o le tele i o vaenga ni a lolo a vea le tata utinu, e se le tā ua. Wai le whapea, e a vea le whaafita au li e tasi, ma vaenga e whaailoa koi o lo kanga kari le ai. E le kanga kai le le ia peka ua iai ala sasi e tasi. Le ua mafuai. O ingala, e mo wapso soang. Te le la tolo whaongaina ia whawhiangainga me se kusi fu le character reference. Pere le so soangi ia. E se la ta ua vaenga. O le ua ta ua tu langa le mo whamaongi. O e whamaongi i kausanga se lau. Anga kasi al mingo ke ngā kau pale ai. Le au ngā akoa. E le papera mai, la kene whamasingo se e moi. E koe papa ai i po i lau a mio mo kuranga wanga. E moi e. Ai le koe mai ai a kausanga ngā se lau ngā whamaongi e ke maa ngalo mai e lo se kura pongore. E makau kia. E a whai au e whai so tu la whono matu ia. E te lea la wano e mawhari whasalanga. Moni le. Ai e iei fo inisio so li ngā tu la whono wa whai e tono whamsinonga. O tilo e whamsinonga i le to ngā tangata sa e iai mai o inafo. E fua isi whai unga. E se le tau wor vaenga. O lona winga. Le ialo wa mio le ke mingi ki wa sas. Wa koe pso songi. Koe pso songi. E wa mio paneanga. E se le tau wor vaenga lea. E se le tau wor vaenga lea. O le si o fautuanga lea tunu. E te tau wana i o i le iwa le tai au i aso uma ai le i whaia whamsinonga pe a whai o le aso lolo whamsinonga. O na iei le kiwi fo i le ke la koe tira tilo po iei lo soa whama e lo le iei le potu whamasino e te tau wana e alu iei. O lo na winga e te tau wa unga kako maka la i ngai vaenga la iki. Ai a whai lo e lo wa misi lo waso lo whamsinonga. Whamolmoli va ve alu fiso o ka i lau lo ia. Whamolmoli e whai se talo sanga. E koe ko mai le siaso le whamsinonga, ma ave se mafuanga walai ona e le aluaku le whamsinonga i le aso. Ina ia alofia mai ai, le akul mkanga luenga sa ili oi ai loka mai oi alu whamsinonga. E se le tau ranga. Mana ia, o ka o mali pai unga, i leo tala no i meo pai unga whamsino au tupu, wa tupu i me mora tangata po le ua, ua pio, ua losful kau sanga kanu pai pui pui. Ai mauange. E ma marga karanga. E baina le mea nganga koe o ia sau kua. Ia e elisi la sanga koe o ia karanga. Nga umili o ngea i pot ngā kaka. E mai po e lo sau nore tūranga. E ser tā uor vanga. Walu pumoni ia e ier kei me sasi whai unga. Kongua. Ma ua le tasi le lua. Le tasi le lua. Laisi le fia e le tunu o le tele le ngata ia. Me se lava la tunu i fafo. Amerika o lo tu por vaenga lea. Olele. Luos futu sanga wa maura so i fua i tutono. Stangata i tono par pui pui. Ia far pui pui ai o mai muri ange. E le oia. E le oia. Kau kia. E se na le tā ua i o le wha mauti noa le pea kakala ngoa. Kongua ne ke sau ngoa. Kongua ya. Mai au wha maunga. Fi nau i matau. Ai pēno ta ura te mua sola. E re kei me sasi whai unga. Kongua. Ai a whai e kei reo oi. E reo oi. Ia auange i pēlau la me polifina.
Finau. Ia e finau pea mo le ami o tolu. La fa pui ala ki finau. Ia e se le tau o le Pela vai. ka nga o moi ko. Lo sul ko. E ko kasi ska. Ko kasi. Ko kasi. Kupu pe. Kupu pe. Pela ko mo le si pa mzingo le se li vo imana pe nga le nga po ko ki ko sul ko sanga ska. Ala sa 1.5 million lang me nga mo wai. Ai si la o taito. Eu ia na selingia o aquele que me lusi mana ai. Lusi mana ai. Sa ko le lo pole. Sa le ya. Mana tu ke mina ia o isi o maliu. Mo ngi le. Isi o misi a ko longa le langa ko le ka nga ia. Sa le langa ko fi nga o ia pe uma mai. Ai e le o le ko pe le o mai. I vai nga o misi le o tano ai tu o misi si map tanga mapa pana nisi o fai langi po longa o misi ai. Na ke le ko mo mai. Ko mo ai paule vai nga tau. O mautino o mamalo na suafa. E lo ia nga fia sur nga tu la. E ser ka wol vai nga dia. E pera nesi ko ke singa tau ta mai re e mo ya ka ma nga ma o le nga si kapo le nga mai o ingelangi da. Nga sol ka mingi. Mana tu o tele nisi ke se san tanga lunga la vai e fia tau sang. Sa o le so. Lu su tau sang o lo ia o le pomonia. E whaingata ia fo le ona wha erkele lava na mau whai unga cases nei pe a kau le ingi wha mauninga fo le manisi o vai ngai o no so sanim tanga so soangi sa le ma no whaptai tu mo mau ia e ngona le fi o le ngai whaptai o le uso tu lo ia o pa ia mo nei po fa ngoro mai so pela mo ngo akwe le se watu pe inisi tu lang abel bi ngai ne tu ta ni manga ba o po ia te o tom ta to fai amor bi ngore ni ai watu le mo ya tu le tanga venga po i ole po le ngare radio Samoa la ma to pa ta me se por ta to no la venga ro to fioro ta po i o to fai pa ta ai me se o lo manatu lo to no o ta una ma no lo ale la pa ma no alo tai ia o langi lo tau i mea nei a me se o to umoro nganu nui ia lo pale ni ia pui pero to soi fua ia mo pero to tu maua i le patu nuina po i le ia po i ia le po il patu va po la to o nanga ia lo pale ni ia tu mau pero to pa mau ni nganu wenga ma on sa le pengo pie e batu po ia pa se am tu rango pe ia la pa mo po to sol mo kalpi le muani li wore ia ma tu ia sa no mo muri pa tai mo nei po le so mai ta mai au ma ta ngo pie por fa ponga mano se ta to no ma le ngang pa lo alo tu mo mo tai lava tai to fa tai mo ma tu no fa ora ne fiafi ta to por clame ia se lu tai lua ia i vai astai dua fa aftai le tunu o no taliena fo o tato por kalami mana tua samo o la onanga le vai o lo fai ai lunga o le lofa ma le fa mau a fai o ia se vai nga o si le fia samo o le tauta mali i ai la si de sila po la fa fonga la onanga a mai sau fa se a visau se vai nga ni to fa le ia chile la onanga o le pumoni se toma fa fonga le tunu o le anga ni por kalame mo le fa mamla mai ngol tu la fa me se la fa fulolo se fu la fionga taito o le frutua va pe fo i la ingali o fionga fo metite ni le tu le tatu tu le ne fia fi fenga malo longa i la tu fo lo fenga longa ne fia fi me ne po ia fa ni le tu ya tu ma tu tatu numero ma san no tas o numero level a wil mtanga lunga le res fa la fa fosi o lo tu por termine nei ia o le tatu numero tasi o lima e fiso ta il mtanga lunga le lo pinga te fai langi po le telefoni ai le fa la fa fosi me lo tasi o valu 5 o numero le mo to ona so la se taimi se va nga wa vala o mai o fa se mano lunga tu lo fa fonga le tu kadi le li so ai ia ai mau le so sani mo e le ngata tu la fono la wa ya tau fa mangalo la tali ima fa tau va isi au nanga wa le tau tamali i la sile ma la fa ne fiafi poto la vale tau tai ia ai le ato i on va ia fa mo le tu ma o le tatu ma losi ma le ola ia le nei vai aso fa pe fo ia le nei fo i masina o tatu tau no mai ai tatu tu e felo i lisi lu vai aso le lo fo le tu on ia ne fiafi lo fionga tai to lo fatile atu so i fo me manuel tai tele la va tu ma nga le li o ni a pe se tu le ala pui lo so i fo le li ia felo i fo i ma tu bo le tai mo nga lo por tu ma le no fo
Ia e manuia po i mano Tai longa loftai. nei po alo te le atu pa so Soifua ia ia. tu mana mau. Ah, soifua. Soifua ia. Tapi tu mai le wa fa bi lu te te ni tu lai ba le tau tu ale radio Samoa so lima e va toru amo ma no ma no li la ta po inga Samoa pa ma no fa tai pal ya me se le fa pong pong ta po mai tali ai na mo tau tu ale radio Samoa so lima e va toru amo i mo to malawa pa mi le ni ma no longa le nei po la to dungo le ala pa mi le ni tau no mo ni ai yo anga ma panga mai se mo to malawa pui le li lo to so fu am so le so to li manuel malo ya to mun mau ya manuel po ya tu so ni po ngan wenga va ya so to ta to fe lo fo i na po va ya so mo mo ta dia le lo fa ma le lo ta to tua le wa ta pe mai ya pasta ta vita le o ka mortato por clame tai mi filinga mai la fa ponga Samoa. Ia, Samoa e le nei fui vaenga o le fiafi, le nganga whaaloalo, ma le nganga fifia, le nganga whaafitai fo, i le nei fui vaenga o le fiafi. Ia le fo mwhaina te mau le nei awa no tāua, ma le nei fui lau tāua i lunga le upenga te whailangi. Ia, po lunga fo i le tātou la au whaalongolongo le nei fiafi. Ia, e toi whaawawai fo le tātou pura kalame, o le taimi o le filifilinga. Ia le mwhai la mona whai titia le viinga i le atua i lona alofa ma lona wha maoni ma lona anga le lei. I lau tau soi fua. Ia e mese fo le malosi le fiafi le mwhai tātou toi whai loai. Ia mo le nei polo kalame o le taimi o le filifilinga. Ia po le upo le atua le suri o tātou vai. Ia ma le mana malama i o tātou ala. Ia e mana ia le nei fiafi Samoa whaatanga maisi. Whaise tātou te talo. Ia o na
whaawa fo i dole tātou por kalami ni fo i vaenga o le fiafi. Fia lava lo mātou tua le nganga i whaaftai atu i a te oe le atua i le nei fiafi. Wa le fo mo watu le mala malama o le nei aso o le fia ngai o le atunu i tofi matiute. Fai lo filima i nganga ifo o le la le ali ia le nei aso lo mātou tua. Wha malo whaaftai mawale malosi, mawale o la tulu i male wha malo longa i ala i o wha lava. Ke riso manu malo i le satauro, mātou whaftai atu lo mātou tua no o awanoa le lei, ma awanoa tāu o lo mawhaio na maua i nei fiso ta inga i le ngata fu i lea i o lunga lo upenga ta wha ilangi o lo whapena na maua le awanoa i alua i lau upu o le peru e tau wha maaio na i tua dua i o lo na malosi i ngau ngā tino iwi maa ano. Lau ta talo le lie whaftai atu i mea umalawa whaftai fo i le nei aso le atua le whianga iai o le atunu i whia umanga luenga i tofi mtiute me so i nei whanau ia o onga le lolo le atunu i so se mea sa iai le nei aso vi ia oelo mātou tua whamalo whaftai le lia i lau tau singa ma lau leo i mea umalawa lo mātou tua lau ta talo le fiafia nganga pa ia fio mai oe tātou whai porokalame whatasi le nei po whaunga ina le mea whainga luenga whetalai oe nganga pa ia le nei po e malia i o mātou loto ma lau whau unga i ngausia i lea mole polonga whau fo le whanongononga tāpo i mai a lea turu mai si fo i lo mātou tua le mātou porokalame nei po ma le sunga i atei tō mātou whelo ai o le vi inga i fo i atu i ate o e le i anga le lei mai o lea matanga le nei porokalame se i o lava i lona whaaiwina e toi fo i atu lava i ate o e le vi inga Yesu o na o lo suafa ia o mātou ole ma wala autu ai. Amene. Amene. Ia, vi ia le tua le nei fui fiafi Samoa le fo nganga i fo faiva le o le so nei aso ia le fianga iai fi au mga luenga i tofi mitiute ia le ngata fui le o le lolo le tunu nai whanau ia o onga i so se mea le nei aso ia whaftai le tua nei fo ia no mo fa malulu atu le nawa ia aso misia le tatu por kalame ia ono nisi fo i tuangia le malufia ia manatu matalitonu le ale a whaina le lo fina ngalo whaaftai fo i le atua i lana pui malana leo lo tau soifua ia e mai se fo i le malosi nei fiafi fia lai whaatalofa ma toi o folo fatu le nei fo i a fiafi lau whaafonga tapo i mai le ia Samoa tupu mai o le atunu i lau whaiuta ma le au whaito whai maunga te tele ia se ia pa ia lava se wau pito i titi fia whaatalofa ma folo fatu ia soifua mnuia ma le langi mantafi vi e Yesu whaatalofa atu e ne fiafi sunga iau au na le atua ma utou whalitua i so se tō vini o whaanono manu ia ona o le tau suina o le ipuvai o le ola awase manuia o Samoa mo ata iau ia fia whaatalofa ma o folo fatu malo foi le ono sai malo foi le loto te tele i le ngā luenga le atua ma le malosi o lona mana vi ia la Yesu ne fiafi whaatalofa foi nai mātua mātutua na nato foi faiva lo filima ia tapua i maota malawa ia o alo tama whanau i au mga luenga i tofi mitiute na yaso whaatalofa atu vi ia Yesu e mai se por kalame au paanga masani ale por kalame de ne fiafi o le taimi o fiflinga ia o te fia whaatalofa ma toi o folo fatu i nei fiafi malo foi le langi ma malo le soi fumnia e Yesu whaatalofa fo le fiafi i sunga taito wa pena hon tātou whaeroa i ne fiafi ia o lo fo i tātere toi whaeroa ia e ia le atu o lo vai atu lau ia o lo whapena lawa na i sangi fia ma ia e ia le atu le ola ma le malosi ma le ola tulu i mai le atua ia e whaatino ai polo kalame i tofi matiu te mawhaiva ia ua wala awina e ngāru lue i a Yesu whaatalo whaatu le sponsor nei polo kalame ia malo e le lusi lau kou kupe o lo whapena na sponsor nei polo kalame ia whaamanuia tene le atua e lau sunga Andrew ma le whatua chain ma le kālesia i o ni hanga i a Yesu praise God o ina i tātou na ia tātou tau pe fia folatu ne fia fine nei te wa umal tatu por kalame ngalo ia o mana tua nei teimi o le vai aso le la sulima ma le aso lufu lua ma le aso lufu liwa ma le ia aso sulima ma le aso lufu lua e le statu por kalame ona ia nei fuafua ngal mtanga luenga ni Sila Australia fi fai Samoa
ia o le ala fo ila leo le misi o le tātou por kalami le vai aso le so lulu le so suma lima ia ma le aso lufu lua ia koe wha au le tātou por kalami fo pe ato i tariu mai ia e wha lango lango ama wha atu tua i le tua i maua pe le ola ma le malosi ma lana pui pui ma lana leo leo tātou ai e fua ma fau fau ia o le atua ia na te wha tau ina mea umalawa ia manatu matali tonu nei fiafi ia ole a tātou sawa li vali lo i le upo le atua nei fiafi ma ufo i se fi au tāua nei po tō matau ai lau savalinga ia ma la ufo i fōlaunga ia mo le vi inga o le atua le mo las tātou tusi whaitau nei fo i fiafi le le tusi a luka o lona mata upo i lua se furu mani lua o le tusi a luka fo ma ia luka o lona mata upo i lua se furu mani lua o le au tua o le parakarafa o le wha manatunga ia o le whaalataina o Yesu, a lona whai upula e tōru se furu maletas. Fia whai tawina le ne fiafi, praise God. U whetalai atu le ali, Simonai, whaauta, ua mana o tele satani ia te utou, ia lulu ia te utou e pei o le saito. A wau whaatonga mo oi, ina le ima vaelo whatutua. A oi foi, pe a liua mai oi, o nai whamalosia i lea, ia uso. Ua whai mai o ia i ate ia, lea li ie, ua au sauni ta te o whatasi ma oe, i le whale pui pui a Tom Leoti. O na whatalai atu ai lea o ia Peterue. O te whai atu i a te oe. E le vivini moa i le pōnei. Se ia e whaafiti whaatolu mai. E makua i e le loa. O na whatalai atu ai lea o ia Peterue. O te whai atu i a te oe. E le vivini moa i le pōnei. Se ia e whaafiti whaatolu mai, e ke le roa. Whaiupa torsu maltasi o le tusin tātou whaitawina. Whetalai atu le alii Simonai, whaauta, ua mana o tele satani, ia te outou, ia lulu ia te outou, pei o le saito. Ma ia le toi whaamanatu mai le upu. Ma ia le koe whafangu mai le upu ia te oi maa umatata uma le neipo. O tala Yesu na wha ia Peteru. Ma Yesu ia Peteru. Peteru, whaauta. Ua mana o tele satani ia te utau ia lulu e pei o le seiko. O le koe whaamangaku le upu. A le wha manatu le upu le pōne u tātou wha alongolongo iai. O le ua tau mai e Yesu. Le mana onga o lo manga o isa kangi. Le mana onga o lo mana o ai le o le larangi o le ki Apollo. Ma Yesu. Whaauta. Ua mana o tele satani ia te utou. Ia makua lulu. A le lulu lai manga o ile. Le wha mangaku mai e. E le upo le atua i ate oi maa une nei po. Ma wha malosi au mai. Koe wha whangu mai. Lulu e pei o le saiko. A le manga i o le upo le atua nei po. Le koe wha mangaku mai. Le manga onga o satani. A wha mele tusia le ione mta abot sifuru. E kasi ale mea nga sawari ki Apollo. E kasi ale le awala nga sawari ki Apollo. Po sakangi. Mai nga sawe fasi ma wha umakia. Wha le anga mga oi. Fasi, nga oi, wha le anga. Wha umatia. Ale ukako wha longolong. Le ukoe wha mangaku mai. Le ole wha manatu lea. O le wha mangaku lea Yesu ia Peteru. Peteru, Simonai. Ua mana o tele mai satani. E lulu.
e lulu o tau. E pei o le ruru ingo le saito. A le mangai o le whaopopo mai le upu. Mangai o le whaatonga o whaakonga Yesu nga whaakonga ia Peteru. O le whaakonga foi na le upu mo kākonga, koe whaamangaku mai. Wa koe whaamangaku mai le upu le atua mo tātou. E le o moe le ali o le neila lorangi. O loo fea lua i pei o se leona tangi. E su e seisi na te wha umatia. A kongo le ala foi lea. Whamail tala al tusi. O le atua. E le kofa. Eke kofa ma o moe. E tātou ke momoe. Kākou ke manolo. A o le kua e le tofa. E na te leo lo urufafo ma lo urufale. Aisia. A le leu kako whaalongolongo ni ipo. E le o moe fo iki apolo. O loo fea lua i pei o se leonga i tangi. O loo fea lua i pei se leonga tangi o loo sa ili saisi. Na te wha umatia. E le moe. Se ilo ngai maua se singa ke wha umatia. A leu koe wha mga kumai. E Yesu le neipo. A wau wha atonga mo oe. A wau wha atonga mo oe. Ina nei ma vai lo wha toto. Petelu. O le koe wha mangaku mai ale upu. O le koe fangu mai ale upu. Tātou matala. Tātou te talo. Wa tātou te leilo le aso. Male tu aso. E sauai le atari o le tangata. Kako makala. Wafo i tātou te leilo. E ke le sira fia o te leilo. E wha mai au whaatonga mo oe. Pe te ro ke koe wha mangaku i ate oe. O ke koe fangu atu i ate oe. O ke koe fangu aku i ake oe. O ke koe kui atu. Wha manatu atu. Ina nei mawai. Lautou whaatua. Au te whaatonga mo e ina nei mawai lautou whaatua. Aisia. A le wa tau mai e Yesu. Le u koe whaamangaku mai. Le mana onga o le ari o le laulangi. Le manga onga o le ki Apollo. Le manga onga o Satani. Manga o luru. Aisia. Langa le manga o le ari o le laulangi e ke whaia se mele le e vi i ai le akua. Ele manga o le ari o le laulangi e ke whaia se mele le mo le ari. Ele manga o le ari o le laulangi e sui mai no o langa. Ma li ua mai no o langa. Ma ave este mai oe. Anga paua lea. Le ai se mea le inga sauli ki Apollo e sau i whai a oi. E lea lofa li ki Apollo. Lea li o le leila lo langi. O lo fealu o lua i solo. E sa ili se tasi nga ke faa umatia. Manga faa deanga inga. A o oi mau o ta ua o le pale ali o ngā luenga. A le siri ese. Nga ia whaia mo i tātou. Na au mai ai e le atua lo na lo pele o Yesu Keriso na ia whetalai ai. A o whapea lava na ia alofa mai de larolangi na ia au mai ai no na tari pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua umai tātou. O le ola e whaavavau. Ina ia awane i whano se tasi. Ina ia awane i whano se tasi. A le fina ngalo le atua, ia maua umai tātou, o le ola,
o le ola e whaavavau. Sauri ki Apollo le se mera lenga sau e whai, sau e whasi ma wha matia ma wha lea o ngā tangata. Ai whamai kala Yesu, ai na ausau, ina ia e maua, ina ia tā maua ma ia kako maua o le ola e whaavavau. Koe wha mangaku sa mole nei po. Le soifua ma le ola lo e soifua ma e olai. Ma o ola ai ma e soifua ai. I le ola ma le soifua nga au mai e le tue ke soifua ma o olai. Awana i ngalo ia te o sa mo. Koe wha manatu atu. E iei ne aso e uma i le ola. E iei ne aso e uma i e ngata i le soifua lo e manavai. E ui ole manava ma le atua. Ole manava ma i le atua. O le kua e onga le mangava o malava. Ai ai ale aso e ngata i le manava. E ale aso e umai. Umai de ola. Po le ale ki a o le malosi. Pe fai mai o le malosi o lo kingo e pe o le malosi o Samsongi. E ai ale aso e. Ai leu pe masengi le tunu. E lolo ale sila i le. E le fai sa mo. Po fea le me iei de malosi, po larko inga malosi, ke malosi ai, tala tuspa, ia awali mita le tangata malosi, lona malosi. Awali mita le tangata mauloa yanga oloa, awali mika le tangata poto. I longa sila fia, pe a fai wa kele longa poko. Pe a fai wa e poko. Ai a fai e ke poko i mangai pe fa pe ai a fai te poto. Poko ia i longa vi ia i le atua. A fai fo e ke mau oloa, ia e mau oloa. Mole vi inga o le atua. A fai fo e ke malosi, ia whao ngā te taulo malosi. Malosi e vi ia i le atua. Aisea. A mai kala la kusia isaia. O ke waku le malosi, i le ua vai. O ke whaakupu le malosi, i le ua le aise malosi. O le ka ngaka ua le aise malosi, fa mai le kala isaia, haleluia, fa mai le kala isaia, fa mai le kua o ke waku le malosi. Fa aku le malosi i le ua vai. A le ka ngaka ua le aise malosi, whaakupu i le malosi. Lau kako whaalongolongo leo ngani me le upu. Fa mai a Yesu, Simonai. O ke koe wha manatu i ate oe. Le mana onga o loo ma ngao ma ngau ma whaanga ngau ma yeiri ki Apollo. Ma ngao i lulu kako. A le lulu lai lulu e mepe lulu, pei o le lulu unga le saiko. A le mangi o le koe wha o popo ma yale kusi. O le koe wha o popo ma yale upu. A o ke wha tonga mo oe. Au ke koe wha mangaku aku yake oe. O ke koe whangu aku yake oe. Ina ne ima vae lo wha atua. Aisea, langa ale eise wha atua ele ima whaina e fia mai le atua. E te tau le tangata e luaku yake oe. O le kangaka au aunga. O le kangaka karikongo. O le kangaka sa ili. E sa ili le atua. O ia nga ke kawia mai o le e matua sa ili. O le wha atua le kala kuspa. Ia o le wha lango i mea o wha moi ai. Pauleo le awala ke mau ki ngoai o mea e leo vaia. Pauleo le awala ke mau ki ngoai mea ke leo vaia. O lau wha tua. Aisea, kala kuspa ia o le wha tua o le wha lango lea. I mea ua wha moi ai. O na alea. O na mauti noa lea. Po o le mauti noa lea. O mea e lei vaia. Tala le Yesu. Pira. Whaatonga i nei mwaelo whaatutua. Whaatonga nei mwaelo. Ina nei mwaelo whaatutua. Mai a oi foi. Pe a liua mai oi. Ona e whaamalosi ai lea. Ia uso. Mai Yesu pira. Pe aliua mai oi. Pe aliua mai oi. Ona e whaamalosi ai lea.
ia uso maanga ia sole. Tulou. Pe ali ua mai oi. O nai whamalosi lea. Ia uso. Ke no me ngā le mana umia tātou. Ngā umia ole vahenga tāua leo kau kalai do bulpongi. O ngā e whamalosi lea. Pe ali ua mai oi. Pe telu. Pe a whai e ke ni ua mai. Pe a whai ke alu ese mai. Pe a whai ke la ngonga le pōling ei ma e alu ese ma e di. Ma e kau whai alu ese mai ma mea. O ngā luenga le tino. O mea le anga le ari o le lalorangi, o le anga sala, o lo e fia fia e. E ke ola ai mawhai. A leu ka kufalong. Pe a li yua mai oi. O ngā mawhai lea. O ngā e whamalosi. Lo i whape e whoringa mai. Whape whiam kako mwhaing whamalosi sia nganga pe a whai ele mwhaing kako ese mai. Pe a whai ele mwhaing a wawai ese inga mai tātou. Al kala piso wawai ese mai tātou. Wa ave seinga mai tātou mai le rangi ma o sausawina i tātou. I le toto le tamai māloe, le tamai māmoe. O Yesu Keriso. I pe a whai, pe a li yua mai oi. O te whaatonga nene i mamaelo whaatuatua. Pe a whai lai ke li yua mai. Pe a whai lai ke alu ese mai. Wha pe whianga li yua tātou. E li yua kākou le nganga pa ia o le upu. Pawale le awala. It's only the word to be changed, can be changed our life. Pawale le upu. Langa e yaine manai le upu. There's power in a word. E yaine manai le upu. Paule le upu e mawhainga suia kako. Paule le upu e mawhainga suia lau mafau fau. Suia o kako mangaku. Mai lalkala Yesu. Pira pe ali yua mai pe a whai di ua mai kako. Pe a whai o le a whai ngofienga li diu mai kako. Ma kako ese mai. Mai dole kala le aposkolo Paulo. Wa ule to eo lau. Wa ule to eo lau. Mai le aposkolo Paulo. O mea umanga ulonga o ngā ia te au. Wa le au ngā. O mea omana o ilo na o ngā ia ke au. Ma lau savaringa. Ma lau wholaunga. Mai le aposkolo wale au ngā ia mea uma. Ona oai. Ona o Keriso. Wale au ngā le poko le langi ona o Keriso. Aisa, lango le kala kuspai o le poko i le lungi. O le vale le iluma o le atua se tu lau. O le poko i au ngā. E au ngā le poko. A le tā ua le poko ai laua iei male whautauta. Le tā ua le poko a laua preke nei kafkafa male upu le ta o le whautauta. O le tā ua le poko o eme ka o le poko matau. Poko matau. Aisia, langa mele kala kuspai o le matau le atua. O le matau le rii. O le amatanga lea. O le matau le rii. O le amatanga lea. The beginning. O le poko. Toi wha manatu la. I le tā ua le. O le poto. Alo iei le whautauta. O le poto. Alo o fatasi. Ma le matau. Le lau tato whaalo. Mai pe ali iua mai oe. If you change. Pe a whai ke ni iua. Pe a whai wa suia mai kakou. Wha pe whianga ni iua kakou. Wha pe whianga kakou nga sui. Sui ka tau le nganga po ia. Sui ka tau le nganga po ia. Anga umanga papatiso Ioane. A umanga papatiso Ioane o Yesu. Mai wawa noa le langi. Ai sauli si ufofonga mai le langi. Whamari tala le tua. Hey, is my son. O lo wakari I pele lea. O lo watari I pele lea oi. O Yesu.
o ke fia ia te ia. Ma ina nei mawai, o ke whaatonga i nei mawai, o ke whaakonga i nei mawai lo whaatutua. Pe tiru, pe ali ua mai oi. Li ua whaapewhia. Li ua mai manatu. Pe tiru, pe ali ua mai oi, li ua mai whaapewhia. La mele mga o Yesu li ua, alu ese mai mangaku. La fuai mangaku le lalangi, markala Filipi e lua. Aua ke mangaku o siri oi ake oi. Ai e manatu ifo. E iai le tangata e siri ake oi. Awange e mangaku o siri oi. Ai manga ia. A ia e mangaku. E siri nesi naino oi. Leanga o tātou manatu. Whamare tala tu spa ia leo manatu o le atua. O kako wala i leo ala o le atua. Leanga i maulurunga ala o le atua i o tātou wala. Pe a li ua mai oi. Li ua manatu fia siri. Li ua ese manatu whaapito. O le manatu wha mawalunga. O le manatu fia mata mua mua. Ma Yesu Petero pe ali ua mai oi. O ngā mawhai lea. O ngā e whamalosi. Ali ua mai nā kako. Ma ia mongi ma whamaongi lu kako o ese mai. Ma le di winga o kako ele nganga pa ia. Ma suia tātou ele nganga pa ia. O ngā mongi lea o mea tātou te whaia. O ngā mongi lea ma ato atoa. Excuse me. O mea umalava tātou te whaia. Mai pira, pe ali ua mai oi. O nai whamanosi lea. Ia uso. Li ua whapewhia. Ave esere mangaku fia siri. Mangaku fia mata mua mangaku whapito. Manatu ia. Manatu ia lo manao. Yesu ina ia mwhainga li diu ese mai kako. O le kako wa ai whakau wa ai nisi tangata. Aleu kako whaalongo. Mai Paulo Filipi. Awange e mangaku o sirif oi. Awange e maua mea nga e mangaku le o sirif oi ngai loisi. A ia e manatu ifo. Ia siri leisi ngai lo oi. Sena manga ia. O le whaingo fia ia. Whaingo fia ia pe a kako mangaku whape ngai manatu o le atua. A kako mangaku whape ngai mangaku o le kome e whaaya inga ai tātou. Mai o le mea lewa whaaya ina ai. Mai Yesu o le mea lewa whaaya inga ai o ia. Whaato i lalo manatu. Ia li iua mai kako. Mai pe a li iua mai oi. O ngā whai ngō fia lea. O ngā wha malosi. I uso. Mai wha kolosu mai tolu. O whai mai o ia i ate ia. Lea li ie. O sauni. Ta te o whatasi ma oi. I le whale pui pui. A toa mle oti. Kala lea peke. O ma le leinga. Pōpō le leia ko Yesu Petero. Petero. Simonai. O le manga onga ki Apollo. Lulu o kou. Pea lulu inga saiko. Au ke whaakonga mo oi. Au ke whaatonga i nei ma vai alo tō whaatua. Pea ali ua mai oi. O nei whamalosi lea. Pea ali ua mai oi o ngā mawhai lea. O ngā whamalosi. Li ua whabewhea. Li ua mai manatu. Li ua mai leo langa whaale kea. Li ua mai leo langa whaale tāua ina upo e tau talai. E manatu mama.
A le tā ua i o le whaka ua se mea le lei wa whaia ele atua i lo langa. O le mangi o lo langona ina o le alofa o le atua mai e kako langona ina o le akuanga whaia e kako ke le whaia se metasi. O le suinga e sui e le atua o tātou o langa. Ia kako i loma ia kako maukingo mai ia tātou langona ina le ta ele o tātou loto. Ana le se anoa le atua. Ana le se anoa le atua. O se foi fae e le tau. O lo soifua. Ma lo wola. Langa ele isuia sesile. Ele isuia sesile nei o langa. Anga suia le kangaka. A le loko fua te ifo. O le loko fua ke ifo. Ma ua manatu ifa le loko. Pena tau tala le apostolo polo. Wa ule te o lau. A Keristo. Wa ola i te tonu. O le mangaia lea. Le fo mai atu le porkala me sunga le ni malo le malo. Ni tatu whaalongo longo iei. Kako kau fai whaalongo longo mai. Pe a whainga e whaalongo longo iei. O porkala me sunga le malo le malo. I o porkala me le kula fongo le tino ne o lo tato iei. Langa e kaua ke le kula fongo langa le kako ki ora kingo. Le kako ki ora kingo, le kako ke makako kau mafai aku le porkalame le kako whaalongo ia. O le ola e whaamavau. E foi la kula fongo le kingo. E ka kau fongo kako usiuska. Kula fongo le kingo. Wa ane uskai kula fongo le kingo. Lo minga e ke solid kula fongo o le mela somo o le pui. Fal pui. Aisia. O le taimia ke soriari kula fongo, ua e sori kula fongo. Le foi la kako ke whaalongolongo, le kako ke taimi, o le lufi inga, o le upu o le atua. O le taimia o le whiriwhiringa. O le upu e ola, o le peru e tau whama ai o le tua dua e olo le malosi, inga unga tino iwi maano, e o iai le malosi o le peru lea. E le mawhai e sisi o ngā lafi iai le peru lea. Ele me fai. Ele o ka ko fala longa le upu leipo. Mai la po skolo po o le ko yo la. De liu. Wa de liu. Ping fa mai da po skolo, ping fa mai de tala Yesu pe te pe ali yu mai oi pe te ru. Pa e ese mai mangako le rolangi. Mangako fia sili. Manato fia mata moa. Manatu whaale kea. Pe ari ua mai oi nemia. Ona mawhaidea. Ma Yesu, onga mawhaidea. Onga e whaamalosi. A e whaamalosi la. Wa mongi nau whaamalosi. Aisa. Langa wa e di diu ese. Wa di ua mai oi ma de loko ma de whaamawalunga. Wali yua mai oi mal mangaku fia siri. Wali yua mai oi mal mangaku siri ha oi. A wa e loa, wali liu mai oi lea, kua wa e loa e iai de se siri aku ngai loa oi. A kongo le mea whainga whainga tāi le kako wholaunga. E whainga tāi lau savaringa. Ma fuesia. Leanga o lai o lal manatu. Lai o la oi, lai o la. E fa mai la po skolo polo, wa o le koe ola. Mai Paulo, e le o Paulo lea, wa le koe ola Paulo. E fa mai Paulo, a o Keriso, wa ola i fea, wa ola i tutonu. Wa ola i tutonu, nanga le upu lea. Paulo le upo e o longa malosi ko kongu. Inga unga tino iwi maano. Ele aise mea lilo i le peru lea. O le peru e tau wha ma ayo na tue rua e o longa malosi. E o i ko kongu. E o inga unga tino iwi maano. E o i le peru lea. Aise alanga le peru lea nganga. E leo se peru wha kingo le kako ki kalango i e le pole nei.
o le pelu o le anganga. Kala apostolo Paulo ia Efeso. Yo kou loko ki kele i ri ma le malosi o lona mana. Ofu i le ofu tau. Yo tau ofu i le ofu tau. Ongo kou mawhaia lea. Ona te te atu. I konga fiki. I konga fiki er ki Apollo. Ofu le ofu tau. Ofu le ofu kau. O ngā uko mawhaia lea. O ngā ke e aku. I tonga fiti. Ale ki Apollo. Ai se hawa lapata i kako. Leanga fai kako ke le mawhaia ko ngā fiti ki Apollo. E au ngolo kako mo le ofu kau. Wha ko ngā fiki roi ki Apollo kako. Awangi i whao ngā inga kako e whai ko ngā fiki ki Apollo. Awangi i wha ko ngā fikia ki Apollo lo soifua. Ale ka whalongo. Pida, pe ali iua mai oi. O ngai whamalosi lea. Li iua mai lea. Whalongo i mga ko Petru. Po pole leia Yesu Petru. Ma ngai ora popo inga male. Whamalosi au le upu. Ai whamai whamai kosu marko. Whalongo ia pida. Mai ua whai mai o ia. Ia te ia. Leri ie. Se wa au saungi. Wa au saungi ka ke o. Whatasi ma oi. I le whale pui pui. A koma le oki. Whalo e manato Petru. E whai ako e. Pe ali ua mai oia ngam whai lenga e whamalosi. Whamalosi i uso. Whamalosi i lo ainga. Whamalosi i a wo. O le vaenga tāua le mga umia. Mga umia kongo le ainga le kaka whamalosi. Mga umia kongo loko le tangata whamalosi. Pe ali ua mai ka kou. O ngā mea leo ka kou ma kangaka mwhainka ko whamalolosi. Me vai marika la poskolo polo ya kimo keo me umana e whaalongolongo i atea. Awe le tangata whaamaoni. O e ua mawhaio ngā lako wa o atu inisi. O e ua mawhaio ngā lako wa o aku inisi. Awe lai tangata. E leo se kangaka loku le mai awe iai. Whawhikai ngai maia ko anga loku. E leo le kangaka poko lai whamai awe iai. E leo le tangata malosi lai whamai la poskolo lai pa kaime la poskolo awe iai mea ia. O le tangata whamaoni. Wai kaka o se fwere maanga i o ngā vaenga waka. Tatou o ne fiafi. Ka o mai fwere whamaoni. Ka ua leo lea. Ka ua kere le whamaoni. Ai whaingaruenga, whaingaruenga whamaoni. E o ai la walu le loku. Whamaoni le loku. E o ai le whaingalau. E whaingalau taulanga. Lafo lau kaulanga. Lafo lau se fulua i whamaoni. Whamaoni. Ai alu le loku makua alu ma le whaamaongi le loku nanga ia e loa whamele kala kuspaya. Paulo kangaka o lai sa iri mai iai nea tua. O le kangaka o lai sa iri mai iai nea tua. O le kangaka o lai e tapuai e le ngaka inga kapuai. A lai kapuai le nganga ma le whaamaoni. O le tangata le o lai sa iri mai iai nea tua. Tangata tapuai. O le tangata tapua i le o lai sa iri mai le tua. O le tangata i le ngata o lai tapua i. A o lai kapua yaku i le atua. I le nganga male faa maoni. Tau lea. Tau le faa maoni. Famai pitiu. Leri i. Keiro se me mari, au saungi. Saungi ke o whakasi mo oit whalpui pui, a toma le oti. Whalongo le kari Yesu. O na whtalai atu ai le o ia Petelu e. O te whai atu i ate oe. E le vivingi moa. E le vivingi moa. I le pōnei. Se ia e whaafiti whaatolu mai. E te le loa.
Peteru. Pe ali ua mai oi. Ona mawhailea. Ona e tau tala i se upu whaamalosi. Pe a whaia di ua. Ai wha me Peteru. Wa usauni. Ka keo whatasi moe. E le ngaka ka keo ma oi whare pui pui. E o ni oki ka keo. E wha mai a Yesu ia Peteru. Pira. O te whai atu ia te oi. E le kai kai vingi moa. E le vingi moa. Ai ole makau kia le upu. O me whaia le upu. Whaafikai le wha malosia le upu. Whaafikai le wha popo mai le upu. Whaafikai I me whaia le upu. Whaafikai me e kala ngoma iei le alofa tu no le upu. E le mga o le upu kako ke whango. Ale kako whalongo lo whaida matanga. Wau whapea lawa na alofa mai o ie le lalo langina ia au mai e non tali I pele tōtasi. Longa atali I pele tōtasi. Ina ia le whalo se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua e ia ole ola. A ia maua e ia ole ola e whaavavau. Whaalongo le kalangoa le upu. E le vivini moa I le ponei. Se ia e whaafiti whaatolu mai. E ke leilo au. Kala lea Yesu ia Peteru. Kala lea Yesu ia Peteru. O le whaamanatu o le upu. O le anga le lei o le upu. O le alofa tu no le upu. O le whaamaoni o le upu. O le loko kele o le upu. Na te whaaloto teleina tātou. Na te whaamalo sia tātou. Pe ali ua mai tātou. O nai whaamalo silea. Mana o miela. E mana o mien tangata whapinei. Pion kako whaalongolonga di upu nei po. Mga o mien kako whaamalosi. Ai rong kanga ka whawaivai. Lo mga o mien kanga ka whaamalolosi ko kongo loku. Lo mana o mien tangata whaamalolosi ko kongo ainga. So se whaala potonga. So se mea kako ke iai. E mga o miele. Mga o miele whaamalosi. Ai mga ier koe whaopopo mai le upo le atua nei po. Le anga le lei mai le upo le atua nei po. Le utato whaalongolongo iai. Simonai. Ua mana o tele mai satani. E lulu o tō. Pei o le lulu ino le saito. Mai tu sila ione le lusu matasi. Fai upe suma lima. Wa umona la tua ai. Ona whatalai atu lea o Yesu ia Simona Peteru. Simonai. Lea tari o iona. Pe siri mai lo walofa ia te au. Ia i lato nei. Wa fai mai o ia ia te oe. Ia te ia. Ioi. Leri ie. Wa e silafia o te alofa ia te oe. Ona whatalai atu lea o ia te ia. Ia e whawhanga ia umamoi. Wa toe whatalai atu whaalua o ia te ia. Simonai. Lea tari o iona. Pe e te alofa mai ia te au. Wa fai mai o ia te ioi, leri ie, wa e silafia o te alofa ia te oe. Ona whatalai atu lea o ia te ia, o ia te ia, ia e leo ia umamoi. Wa whatalai whaatolu atu o ia te ia, Simonai, lea tari o iona, pe e te alofa mai ia te au. Whamaida le tana tupa ia, ua ti ngā Peteru.
ua tinga pe teru awa wa ia fita life atolu ia te ia pe te alofa mai e te o fai mai o ia o fai mai ia te ia leri ie wa e sila fia mea umalava wa e sila fia wa lofa lava ia te oi o na fita lai atu lea o Yesu ia te ia e fafanga ia umamoi e moni o te fai atu ia te oi wa e fusi oi ina o e taulelea ma e whiaruai mea uma, na e loto ai. Ai peitai. Pe a e toia ina, e te whaaloaloa o lima. E fusi fo ia te oi se tasi. E ave fo i oi, i le mea i te le loto i ai. Tā ua. Au e maua le malosi. Ia i role e ona le malosi. Au e maua le tamau ainga. Ia i loo le ona le tamau ainga. O le mitamita le tangata poto le na poto. O le mikamika le kaka malosi, longa malosi. A leo kako whaalongo. A o ainga, e matua. Fusi lima. Kai oi. I le mea ke le loko iai. A le tā ua le koe whaapopo. Tu e anga le lei mai o le upo le atua le neipo. Pio le tātou whaalongolongo le whiau le neipo. A po skolo polo o le toi o lao. Pe ari ua mai. Ona avea lea oi avea au. Avea tātou. Ma whaamalosi. E to tonu o ainga. To tonu o ngā luenga lo tātou ngā luenga. Tonu atunu o to tonu o malo. E mga o mia. Lea nganga vi whaamalosi ai. Tātou porkalame ngā neipo Samoa. Tauna i alo whangia le tu. Whamanuia tēne le tu. E lo fina ngalo i ne fiafi. Ona o le suafa Yesu. O le atatu te talo. Le atua. Na amata e oe por kalame toe whai uatu i ate oe. Toe fo ia i ate oe le vi inga. A walawa ne ia te i mātou se me tase i ate oe lo vi inga. Umana mātou whaia se galuenga. O i mātou aia o auna lea o ngā. Le atua whaaftai o na o lau upu le nei po wha malosia whau atiri o mātou loto. Le ia na ia whai o mātou loto se ere le lei. E pa u i ai de fatu a luluina le nei po ma ia tupu ma ia ola. Ma ia whao ngā ina ma o lau fina ngalo. Mnia sio mātou atunu, mnia fiafi, mnia fwoi tō whanga o le atunu, lo mātou tua alofangia ina nei po. I atu soi fōma le ola, tai au fōma mua, pe atu sai ma lo fina ngalo maules fō le vi inga, e fo i atu i ate oe lo mātou tua. Ta māla o te talo anga le lei oe nunga wala, to e fo i atu lo mātou tua, i anga le lei sau saumea umalava i le mana o lo toto Yesu, tau nu ia inga, fo i atu oe lo vi inga. Na o te talo lo mātou tua, nei po anga le lei fo i whamanuia, mnia fo i le whamoe moe, le matanga aluenga lo mātou tua, le nā fo i vaiaso, i le malanga atu, malanga ifo lo mātou tua, o na uma le i so se mea whai malanga mai ai, lo mātou tua sau sau le ere mana o lo toto, mātou whenua ai, le ia i Samoa, ma le amatanga al porkalame, nei fo i nā fo i weekend, fo i atu oe lo vi inga, mnia fo i le ia ruse a taito, to teima al porkalame, nei po toe, fo i atu lo vi inga, Yesua na lo swafa, ia ua mātou ole ma wala autu ai. Amene, ma amene. Ia, Samoa, tātou porkalame na nei po lo whangia ne tua, nia fo i ne tua i whainga malolonga nei po, ia e maise fo i ia o le tātou porkalame o la tātou ne whenua ia anga le lei le tua mo le atuimta i tātou so i fōma le ola tātou toi whenua i fo ia pe a toi fo i mai fo i mo le amatanga o tātou porkalame whai wina fo nei masina a ia whaamanuia tēne le atua Samoa le nei po lo whātua i teito le toi teime o lau porkalame ne fiafi ia soi fo ia mai ia manuia. Yesu esilisi
whaptai le ne isi whakamani o le Alleluia Worship Team mātou. Whamai atua le tātou programe taimi o Pilipilinga, tepene na pasta, tābita le moka, ame pot whamaloa man whaptai, lau songa au tābita mo nei programe, mnuiat po ia teo lunga ola, mes pot whamo e moe pūlenga, mo nā po i vai aso, e iai leanga leo le li, tā sui po ia, mnuiat whamo e moe to e taliu mai, tsa ponga i po nei programe, tau lunga i mas tau tua le nei po, la tau maputa mai lunga, o le apia polinga lungo le YouTube channel mas foi au ke rani manu tu oi o tuno e mamao fa fetai fa tele le anga lei fa miele ni mano longo le nei po na po se ngana o le tau tamali ia pa o sala le ngana o po le tunu sala ia mala fa mo molo to nga ke siano ma ngalo e la to ona ia le anga leo le li o tia yo na olofa pong sa tanto moe pi le mulo na nga le mo le so ataya po il vinga ia te ia taito tanoto le aona soifua ma ia manuia